Navluf tiqpov tur naeqlaf sher. Ok. Uqshawr pawr laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq lafcaf nae dawqcawq puq kar-eu ma-iq. Yawqghaq navluf-awr lawq, laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuima sar-eu lafkhoer, nuima shawr-eu lafkhoer Miqyaer-anr car-awr jaceuq ma-awr lawq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma-awr lawq. Aqduimaf-euq nuima shawr ma lor ma-awq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr car-awr jaceuq gharduq shawr ma aer sher. Aqmeq, aqmeq. Aqduimaf nuima shawrlar ni laer Miqyaer-anr car-awr jaceuq lar ma ma-iq. Nuima shawrlar ni Yeqsur nae lar ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Aqyawf gaq-eu guiqlanq-anr nawr ghoe ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Shirkhoer nae siq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Kakhof ghaq nae yawqnan naqluf ir ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Kamq shir ghaq-awr aqmyanluf ghoeluf ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Shirkhoer nae, shirkhoer nae siq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Yeqsur-or laer gharduq nawq laeqhmq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Yawr nae mqmaq maqbyav yajawr ni laeqhmq. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Shirkhoer nae siq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Iqbax laer-eu maeqtsoeq laejae ghaq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Marjawv ir-eu maeqtsoeq nawr dmq ma ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Shirkhoer nae siq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma. Shirkhoer nae, shirkhoer nae siq ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr lar ma lor. Iqnan khawf tiqnan aqduimaf-euq nuima yawzaq shir nae tsiqshawr arnan bipyeuf kar-eu arlawr. Yawqjeq yawqnav maqtser shawr-eu laer maqaer nya khawf, Yeqsur Kali shawr-eu jeq aqdui hageuf ma arlawr. Yeqsur Kali-euq shiq yawqjeq navluf navmaqtser shawr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq sanqbof deuvma 22 deuvyaq 14 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyav khawf, tserdov-eu tsawrhaq yawcuiv mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqdui yaerbof heudeuv aertaq-euq lof-aer arlawr. Iqnan Miqyaer-euq maeqshi aqdui Miqyaer nae kur-eu lof-aer aqdui jawrlar taq-euq ma. Miqyaer nae tser-eu tsawrhaq jir aqdui pyeuf kar-eu. Aqmeq. Aqdui tiqkawv lof-aer yaerbof heudeuv par guilar ma siq ma. Maqtaeq deuvma 22 deuvyaq 14 lafkhoer tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov-euq tsawrhaq yawcuiv mae. Nuima tsofngaer ni tiqkhaeq jawrlar ma arlawq aqdui. Nuima laeqhmq lar kar-eu arlawq. Yawshaef pyeuf ghaq yawzanr lafkhoer nawr huiq-awr nae, navnuiv par-awr nae ngar mawrnya. Nawr ngar nuima lavmuiq naeq lar-eu mirnae, nae ya dzawr ni noeqtmq-eu ma. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq sanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr hawqmeuq mae, uqduq sanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr meuq. Yawqghaq dzawr nae dawqkawq lof uvlanr-eu-aq, khanqsaer yawshaef byan-eu ghaq, nuima nuinanq nawq yur-anr mirtsaq-eu mae, nawr gar mirnae shaqgar taq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr hawqmeuq mae, uqduq sanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr meuq. Dawqlaf ya-awr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar shirdan maqsiq. Dawqlaf ya-awr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar shirdan maqsiq. Dawqlaf ya-awr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar shirdan maqsiq. Dawqlaf ya-awr ngaq iqbax gharduq, aqnav yashar shirdan maqsiq. Nymr ngar nawr jaceuq ma, ngar nawr uqduq tanq ma, nawr ngar Miqyaer ma laer aerlar ma. Khanqsaer byan nawr hawqmeuq mae, uqduq tanq geu mae, nawr ngar daefzir gharduq yawzanr meuq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha maf-eu gharduq lafyaq khoertav shirdan le-awr, nawr ngaq ha maf-eu gharduq nawq naeq-aer tiqkawv lof mqtav mirkhanq-anr yadzawr ni gharduq, ngaq ha maf-anr garma pyeufnaeq le-eu mirnae, ngaq ha maf-anr kakhof naeq le-eu mirnae, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawq-euq muiq-eu jeq, nawq-euq zif-eu jeq, nawq-euq gaq-eu jeq-anr Miqyaer-or, ngaq ha maf hageuf ma de. Nawr ngaq ha maf nae aqmyanluf dzawr nae gaqnaeq laf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nawq-euq gaq-eu jeq heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir maqpov maqpar lar za. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nymr arzanq lafkhoer haeqgar baqdui suf kaq lar shaq-aer Kalizaq armur, Miqyaer-or, ngaq ha maf noeqkeuv mya. Miqyaer-or, Kalizaq armur deuq khoertav Miqyaer nawr dzawr nae, Miqyaer nawr gar mrnaeq lawq siq de. Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, aqyawf ha gar maeqsar bae nae le-awr nae Miqyaer-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-or, Kalizaq gu ardanq bae ler, Kalizaq geufler nyani gharduq-aq, aqyawfmaf ardanq bae-eu laer mrshar-eu laer laeqhmq taq heu khawf, Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer-aq nae ma. Miqyaer-or, yasiq tsawrganr bifnaeq-awr, nuinoeq nuidur bifnaeq-awr nae, Miqyaer nawr garma parpan dannaeq lawq siq de. Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer-aq nae ma hawr nae Miqyaer-or, tiqbymr tiqbymr Miqyaer-or, Kalizaq armur deuq nawq-anr bikhof damq khof mawf nuima heu myaqlarni gharduq, tserbymr tiqbymr-euq garkawv ghovshaw-awr nae nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr bikhof tsawrhaq myaqlarni gharduq, Miqyaer-or, Kalizaq aqyawf aqyawf khoertav Miqyaer nawr toeqciv naeqlawq. Nuima lafkhoer Miqyaer nawr gar mr naeqlawq siq de. Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer-aq nae ma hawr nae guiqlanq shar-eu duq, uqduq tanq guiqlanq shar-eu jawrduq javlarni gharduq maqaer, Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer par anaeq maqsiq. Miqyaer nawr yamqtsaq ngae tiqjawr Miqyaer nawr biflanq naeqlawq. Aqyawf ha loq-eu jeq-anr Miqyaer nawr mawrluf-awr nae, Miqyaer nawr yawqnan navluf Miqyaer nawr hawteq hawpir luf-eu mae. Miqyaer heu mirnae nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Uqduq siqgaq lavshav-aer Kalizaq armur, Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yasheuq ghae-eu saqlaq hawr nae, saqlaq ma khoertav maqaer Miqyaer nawr dzawr nae yasiq tsawrganr deuq bifnaeq lawq. Kalizaq armur-anr sheuqghanr sheuqgui nyani gharduq, mirnae Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-eu Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr cawba-eu jeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr durlarni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq zawr maqgaq mae. Yawqnan navluf ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq-eu mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq-eu mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Ngaq baqlaqni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr shardawq jeq ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr durlarni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq zawr maqgaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawqmeuq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawqmeuq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanq mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanq mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawqmeuq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer meuq yawqmeuq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gar dzaeqle-eu maqbaw-a. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu jeq aqli maqbaw ni aqbur ngaq ha ma khoertav muiqnaeq laf mirnae khawfni nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha maqjasheuq-eu baqda mirnae nawr muiq-awr nawr huiq-eu maqngeur-a Miqyaer-or. Nawr huiq-awr nawr muiq-eu baqda mirnae aqbur ngaq ha maq nawq-anr car-awr jaceuq luf jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, haeq noeqkeuv mya maqawr mirkhanq. Miqyaer-or, maqawr mirkhanq heu aqjeq pyeufluf-awr aqjeq ghaeluf heu Miqyaer-or, aqbur ngaq ha maqnamsher nawr siqnya jeq-awr nawr mawrluf mae Miqyaer-or. Miqyaer-or, maqawr mirkhanq-eu nawq-aq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, aqnymr aryamq lafkhoer, Miqyaer-or, maqawr mirkhanq heu suqsaq luf-eu lafkhoer, aqbur ngaq ha maq yamawr yagaq-awr, yahawr mawr ngae tiqjawr hawqshar shar ghae lar mya. Miqyaer-or, nawr maqawr mirkhanq lafkhoer bae nae muiq-eu aqyuif tiq ghaq nawr par shaerdov naeqlaf-awr nae shar-eu maqawr mirkhanq pyeuflar nyani ardov khawfni nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jasheuq-eu ma. Miqyaer-or, maqawr mirkhanq lafkhoer shaqluf-awr, Miqyaer-or, caev-awr, Miqyaer-or, aqcawq beuvlar aqcawq telar mirnae aqyawf ha caevcaev shaqluf aqyawf ghaq yawf khoertav mae. Miqyaer-or, nawr uvkaq mrlanr naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawq-eu jasheuq ma hawr lof durni, Miqyaer-or, maqawr mirkhanq lafkhoer bae nae nawq-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer-or, nawr parbi naeq siq. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jasheuq ma heu taef maqngeur-ni, maqawr mirkhanq lafkhoer bae nae Miqyaer-or, haeq nawq-anr jan-eu Kalizaq aqkaqzaq deuq lafkhoer noeqkeuv mya. Miqyaer-or, heu baqdanae aqyawf ha bae taqbi gheu ka naeqlaf siq. Heu suqsaq luf heu baqdanae Miqyaer-or, heu navmaqtser jan-eu jeq ziflar nya-awr, Miqyaer-or, nawq-eu garma heu navmaqtser can nya lar-eu aqkaqzaq deuq Kalizaq deuq bipyeuf naeqlaf siq. Miqyaer-or, heu taef maqngeur-ni nawq-anr bae maqjan-eu deuq khawf myav jawr-a siq Miqyaer-or. Nawr aqyawf ghaq gharduq khawfni nawr cawba naeq siq. Miqyaer-or, gar nawq bae maqjan tsawrhaq deuq khawfni nawq-anr bae janlar nya-awr nae, nawq-anr jan tsawrhaq deuq khawf heu navmaqtser jan ziflar nyani ardov khawfni Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeqlaf. Miqyaer-or, maqawr mirkhanq heu nawq-aq laf lafkhoer bae anaeq ma laer, sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeqpaq ciqdzaeq nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Gar lafkhoer ngaq ha yajawr, Yeqsur nawr miqzaq-eu mae. Ngaq-euq iqbax-euq duidui-eu khawf, nawq gar dzae heu dzae heu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeqpaq ciqdzaeq nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, dmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Jeuqlar jeqmawr nae, mqtav zaqgur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhav ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, noeq maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, aqkeuv zawr muiq Miqyaer-eu tsawrmyanr nga. Tiqjeq maqciq tsaev nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqgur-awr nae, tiqbyan yawkhav jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Tiqjeq maqciq tsaev nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae, Miqyaer-or, ngeur mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Ngamaf dawq nae maqaer jircoer, tiqjeq-iq nae maqciq caev jircoer nya. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma de, nawr ngamaf-eu gharduq shir-eu jeq nae ghaqler-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr ngamaf-anr kakhof naeqlaf-eu, ngamaf-eu gharduq nawr kamq shir naeqlaf-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawr pyeuf-eu jeq Miqyaer-or hae, aqkaqzaq nawq-anr maqsiq nya deuq siqnya larni, nuima ghanr deuq nuima pan-awr nae nawr jawrpaw of khof larni, yawshawr saflar nawr gar mrnaeq laf, nawr gar mrnaeq laf. Haqgar nawq-eu maeqshi jawrluf-eu nymrshawq ngamaf-eu ghanrcae tiqghaq navnav kantuivni ghae-eu jeq pi nae jawr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer daefluf-eu jawrluf-eu ngeur nar, shir-eu jeq-anr ghaqler-eu nawq-eu baoq nae ngamaf-anr bi ghaqler naeqlaf Miqyaer-or. Nawq aqlaf-anr anaeq ma. Nymrshawq heugar nae ngamaf tiqjeq sar-iq tiqjeq yamr davlef-eu ardeuv artiv heu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-eu maeqshi damq lawr-eu yawshawr jeq bipyeuf ma. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yagaq-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq nae ngamaf-euq saflar artiv gorlarni, ngamaf-euq nuima nawq-eu lafkhoer ziflarni, nawr gar mr-eu tiq yamq bipyeuf lawq Miqyaer-or. Nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Yawqha navluf nuikhanr nya mae aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar nae nar tiqjeq sar-iq tiqjeq aqduimaf mr davlef ma de arlawq. Aqnymr sarkir kamq-eu nar, nyiq ghaq jawr nga, yaerbof dzawzaq tiq ghaq laer nar, sanqbof dzawzaq tiq ghaq laer arlawq nar, dawqcar damq-eu nar, yaerbof dzawzaq artsanq laer dzaqpu shaer laer arlawq nar, pyur damq taflar-eu nar, aqnyir Sutirpov laer arlawq nar, Morseq laer nga arlawq nar, pyur damq gharduq guiqlanq sharnaeq laf-eu nar, aqnyir artsanq nga arlawq. Nymr sarkir kamq gar le ur ma aqyuif nyir deuq arlawq. Ardanqbae ghaq ardov Morseq-aer bae aryamq bif ma de arlawq. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr Morseq laer kur ma, arjeq arca ceumuiq arjeq ca ma. Ngar yaerdawq khof nymr jawr nae yaerbof jawrluf smr khof tiq khof jawrluf ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar garkawv-aq, ngar yaerbof jawr-eu biqtaeq nae irkanr of nae pyeuflar-euq garkawv ngar sarkir kamq lar ma. Ngar irkanr jawr ngae tiqjawr-aq, irkanr of keuv nae irkanr jawrluf ngae tiqjawr-aq, ngar gar mr gar taef laejae nae, gar mr duq daef pov pov-aer sharnoeq sharnoeq jawr-euq ma. Khoerngae yamq lafkhoer ngaq aryiq ngaq-anr bae hawdov nae aernaeq laf mae, ghaq bifnaeq laf mae. Ngar narshuif sar arpyeuf luf-a. Ngar gar mr gar taq laejae, gar mr gharduq taq sharnoeq laer aer mae. Khoerngae yamq lafkhoer ngaq aryiq ngaq-anr bae ghaq par bifnaeq mae. Guiqlanq sar nae Jarlif gui nae guiqlanq sar gar laejae nar ghaq laer ghaq bifnaeq-a mae. Kar nar khoerngae lafkhoer ngar tiqjaw byan guiqlanq sar nae Miqyaer nae aryamq yur ma. Kar nar jawrnan tiqjaw byanlar nar, ardov tiq ghaq ngar jawrgar tolef nae aernaeq laf mae. Gar mr javlar nga laer, gar mr javlar nga laer tolef nar, gar mr khoer maqcaevler ni mr jav mae, maqmr jir coer ni mr jav mae. Khoerngae yamq lafkhoer, khoerngae yamq lafkhoer ngaq nuima lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Kar nar, Ngar yaerbof tiqdov noeqdov lar nya, noeqdov lar nya. Kar nar, yaerbof khoerdeuq-aq, Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 33, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf tsaq-awr dawr jaev jeq-eu paw khoerdeuq dawqtawvluf, Miqyaer nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq Jarlif ardov khoerdeuq nae ghaq yur nae, ghaq yur ma. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir, nar-ir paw nae hawluf aqyuif aqnyir deuq maqaer, gar jawr luf aqyuif aqnyir deuq bae jir ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq, Miqyaer-anr bae maeq ter pov nar, Miqyaer-aq muiqdui dui taef laeqhmq lavsav taqnaeq nga laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar ngaq ha nae, ngaq ha nae yaerbof jawrle-awq laer kurcawq mawf mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer bosav. Zawr muiq-eu sarkir pyeuf mir-a arlawr. Laejae duidui mae arlawr. Aqyawf-euq sarkir heu zawr muiq-eu sarkir pyeuf mir-a arlawr. ปิดเทอม ngae pyeuflar-eu garkawv Miqyaer-anr dawqpae taq nar, nuijeq dawqtawvluf Miqyaer biflanq naeqlaf mae laer-eu sarkir arlawr. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqbur Carlirtav arlawr, yawf khawf gar jawr nae jawrluf-eu sanqbof dzawzaq mae arlawr. Yawqghaq navluf dawqshawq puq ma. Ngaq sheuqmyanr Carlirtav, arja shar sheuqmuiq ma. Iqnan ngar saq-ir kaqlar ma. Aqjeq garkawv nae kaqlar nga aernar, Miqyaer siqnya lar-eu garkawv nae kaqlar ma. Ngar gardeuv maqjawr le ngae, ngar guiqlanq khawf maqsar nya, dawqcar khawf maqsar nya, aqkaq sheuqbof khawf maqgui nya. Nar gardeuv yajawr le nya laer, guiqlanq khawf sar nya lar-awr, dawqcar shar nya lar-awr, aqkaq sheuqbof khawf gui nya lar ma. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv-aq 17, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf pyeufjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Ngar nawmaf-euq ghaq bifnaeq mawf jeq nar, aqsurghaq miqnymr Miqyaer bae maqsiqnya luf nar, Miqyaer bae siqnya lar-awq laer nawmaf kurcawq maqnya guiqlanq ma. Yaerdawq khawf nymr jawrle-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-eu garkawv sarkir kamq-eu aqbur Carlirtav arlawr. Heugar nae nar aqduimaf noeqnaeq noeqtsaev nae yurlaf-euq pyurdamq taf ma aqyuif nyir deuq arlawr. Aqli Morseq, aqli Suqtirpov laer aqduimaf-anr pyurdamq ciqhmr lar ngae yamq-anr, aqli Artsanq, aqli Caqpuq Shaer laer Miqyaer-anr tiqbymr car-awr jaceuq lar mae arlawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Iqnan ngar hawr ngaq-euq cawq nganyaf Miqyaer bae dawqcar tiqbymr davlar mq lawr. Iqnan dawqcar-eu tsawrmyanr nar jir daqyan lof-aer. Yawdaef daef-eu daqyan lof-aer daefluf ngae, saqyanq muiqzur ghawqmya dzer-anr yamawr-eu nya. Yawqha ghaq taef ghoe-awr canr ngae, maqsaq muiq nya, coq-ir nya nya. Ngaq-euq tiqzir Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae can ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan geuf-awr Miqyaer gar mr ma. Aqyawf tsaqlar ngaq zir jir-awr shir ngae, mqtav nymr ngar mrpoeq lar shawr yurgeuf le ma. Ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, ngaq-euq tiqzir Sanqpaq Yeqsur gharduq daef ma. Miqyaer khanqsaer dovlarni, aqcawq guiqlanq pyeuf gharduq, ngaq-euq daefzir daqyan lof-aer daef-awr guiqlanq gar mr ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan geuf-awr Miqyaer gar mr ma. Aqyawf tsaqlar ngaq zir jir-awr shir ngae, mqtav nymr ngar mrpoeq lar shawr yurgeuf le ma. Daqyan lof-aer mirtsaq-anr jawr ngae, daqyan geuf-awr Miqyaer gar mr ma. Aryamq tsaqlar, ngaq zifjir-awr shir ngae, mqtav nymr ngar mr poelar shawr yurgeuf le ma. Mqtav nymr ngar mr poelar shawr yurgeuf le ma. Pyurdaq gharduq Miqyaer lafkhoer anaeq ma lawr. Daqmiq-anr guiqlanq huiqma haqgar tiqnan nae iqnan keuvni nawr ngamaf nae tiqkawv lof jawr-eu cawba naeqlaf-awr nae, Aqda Miqyaer nawr nawq-anr jaceuq-eu kawq nawr parbi nae mirni keuvni guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer aqli maqgar yalar keuv-awr, Aqda Miqyaer yawzur laf-euq pyurdaq-euq nawr hageuf naeqlaf siq. Aqda Miqyaer aqli maqnae dawq ha maqbyav maqlof-a maqmyav lawr khawfni Aqda Miqyaer nawr nawq mirkhanq huiqle mawrle nyani nawr yuf naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae Aqda Miqyaer nawq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan sarkir kamq naeqlaf-awr, Miqyaer-anr jaceuq naeqlaf-awr, arlawq pyurdaq mqtav-eu lafkhoer maqaer, gar dawqcar damq lafkhoer maqaer, tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr naeqlaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan daqyan jawr-eu mirnae arlawq gar dawqteuv yoq lavdav-awr nae aqduimaf-anr ghaq baeter biflar nga arlawq. Yawnymr nymr laer lawr nar saqmaq pti dawqteuv yoq-awr bae lafkhawf taef-awr nae hageuf ma arlawq. Well, good morning. Good to see you again. Nawmaf bae yamawr laqkhaq caer duidui mya lawq. From Monday to Friday, we worked hard. วันจันทร์ nae วันศุกร์ keuvni ma jawr nae dzeur tiqnan nae ngaq nan keuvni nar yawqha navluf laejae gar mr ma lawq. The Lord has blessed our workshop. Aqjeq yaerbof lavsav-eu gar mr nar Sanqpaq Miqyaer sheuqghae mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. And we were able to finish the book of Zechariah, 14 chapters. Awr nae Zeqkaqlir sanqbof arlawq deuvma 14 deuv janrjir ma arlawq. And thank you for your prayers. Yawqha navluf guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. And it's so encouraging to see you, and when you're walking by, thank you for saying hello to me with smiles. Hawr nae gardeuq bae jawr-eu lafkhoer ngar irtsaev lartsaev ngae nawmaf-anr yatanq puq ngae dawqcawq puq naeqlaf-eu khawf guiqlanq huiqmya. Your smiles are encouragement to me. Nawmaf ngaq-anr bae uircawq naeqlaf-eu heu arlawq ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mya. And thank you also for praying for Guam. Hawr nae Guam arlawq ngar lar-euq mirkhanq-anr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu khawf guiqlanq huiqma. My wife, well, our apartment and the entire island lost power. Ngaq paeq aqnymr khawf muiq-a hawr nae irjawrlanr dawqtawvluf miqdzaq maqjav ni jawrluf nga nymr bae. Even though my place still don't have power. Aerkhawf ni ngaq-euq jawrduq aer ma ngaq irkanr miqdzaq maqjav-eu lawr khawf. We didn't lose water, that's a blessing. Miqdzaq heu maqdov lawr khawf lawr ircuf maqtsir ler mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq mawf mir-a. And the island is slowly recovering as well. Hawr nae hawjeq lawr ngaq ha jawr-eu irjawrlanr heu aer ma arlawr lawr-aer muiqkhof larluf mae. I continue to pray for especially brothers and sisters in Saipan Island. Hawr nae guiqlanq par sharcaw naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma. Dzeurlaf ngaejawr nar beu Saipan laer kur-eu irjawrlanr jir bi hawmawr maqlawr khoergar deuq jir guiqlanq par sharcaw naeq siq. Their recovery will take much longer. Aqyawfmaf-euq gharduq nar ngeur dzaeq arlawr par muiqkhof larni yawmuiq-aer daefnya ni khoer aryamq tiqkhaeq gar siq. Now, this is my home country, Japan. Heu nar ngaq-euq irkanr ma arlawq, Yeqbuq mirkhanq. And this is my house. Hae, heu nar ngaq irkanr ma le, nawmaf jan ma laq? No, I'm kidding. Maqngeur-a lawq, maqngeur-a. How many of you been to Japan before? Armir-aq, Yeqbuq mirkhanq bae irkeuv haw le. Yes, okay. Well, it's a beautiful country, and we have four seasons. Mirkhanq-eu khanq zawr mar-aer hawmuiq mae nar, ngaq ha-eu aerlawq ฤดู aer ma yamq law oeq yamq jav nga. This is around April time, famous cherry blossom season. Nar heu nar oeqsiq bala heu yamq nga, heu ngae yamq nar ดอกซากุระบาน arlawq. And in the winter, we have snow. Heu nar aer ma tsaqga yamq arlawq, heu ngae nar ngaer ga arlawq. How many of you have seen snow? Armyav ghaq aer ma ngaer mawrhaw-iq, หิมะ mawrhaw le, armyav ghaq laqbaq dir saer. Does it get snowed in the mountains in Palma? Gawqjawq-awr bae laq, ardov tanq-aq gar mawr-ir. Okay. You know, when it snowed, everything is beautiful. Aer ma, heulof-aer ngaer ga ngae tiqjawr yawjeq navluf pyur deuq ni tov tiqjeq hawmuiq gar dur mae lawq. Even the trash can is beautiful. Aqgeu jeq nga nar ถังขยะ deuq aer ma javguv javmeuq bidzae duq deuq arnavni cav ghardur maqsiq ngaer ga ngae lawq. And my favorite season is autumn. Aerkhawf ni ngar yaler dzaeqdzaeq-eu aryamq nar heu nar aqgeu jeq laer yarkur nga heu. ฤดูใบไม้ผลิ arlawq. The foliage in the autumn. And so Japan has many beautiful places. Aerlawq yaerbof mirkhanq nar, arjeq ghawqmyani dawqdae gharduq jav ganq yawmuiq muiq laer ghae-a lawr. And very developed. Hawr nae-euq hawjeq lawr, meuq-eu bae hawngae tiqjawr khawfni meuq yawkhav khav-aer meuq meuq ma pyeuflar taq. Everything is clean and there's a lot of places for fun. Yawqjeq navluf shawrjaev ni ghae arlawq nar, muiqbyawq-eu jeq khawf myavni jav. And my favorite part of Japan is food. Hawr nae ngar yaerbof mirkhanq bae yaler dzaeqdzaeq tiq hmq aqjeq par ngeur nga siq aernar, dzaq lawr arlawq, dzaqdzaq dawrdawr. Yeah, Wagyu beef and seafood. Nuigar Wagyu aer ma hawjeq lawr, mawqner shaqjir aer ma, ngaqshaq laq ngeur jeq. But as this is like a typical beginning of the school year ceremony. Nar heu nar beu hawher pandanq bae ngae, hawher yawqgar navluf heulof-aer arbar heu kaq-eu kar durler mae arlawq. And this is the place, this is the country that I grew up. Nar-aq, awqshoe ngaq nae aerlaf heudeuq dawqtawvluf-aq heu-aq ngar daefle-euq ngar huiqlar-euq mirkhanq pyeuf ma. And from outside people, you might think, "Oh, Japan is so idyllic." Arlawq, lafnyir pawpav nae haw ngeur nar, ur, yaerbof mirkhanq teu-aq, arnavni car, arnavni muiq-awr, arnavni jawrmuiq paq ghae maqsiq nga laer haw-aq. People must be happy and so fortunate. Yawqjeq navluf teunav nav muiq-eu mirnae, or, tsawrhaq heudeuq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer hawr nae-euq guiqlanq arnavni huiq-eu mirkhanq pyeuf-eu maqsiq nga, tsawrhaq pyeuf-eu maqsiq nga laer noeqduq. But Japan is, like many places, is a good place to visit. There's the struggles in living. Aer ma, aerkhawf ni yaerbof mirkhanq bae hawngae tiqjawr yawqkhanq yawqmir yawfluf-eu dur mae arlawq. Dawqdae gharduq yawmuiq yawcar khawf jav ganq jav cu. Aerkhawf ni, aer ma, mirkhanq-eu khanq khawf ni aqyawf shaq-awr zanq-eu jeq khawf ni jav mae. In my growing up, I lived through tremendous academic pressures. Arlawq, ngar hawjeq huiqlar luf ngae tiqjawr mirkhanq aer ma, เศรษฐกิจ garkawv gardzaq garkawv pyurshuir jeq gaq jeq ka heu shaq-eu aryamq lafkhoer khawf ni ya huiqlar-eu ma arlawq. And society will pressure you to become successful. Hawr nae-euq aer ma, ngaq ha mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq nar, aer ma, yawdzanr nae-eu aer ma, mrpyeuf nya-eu tsawrhaq คนที่ประสบความสำเร็จ pyurshuir tsawrmyanr jav-eu tsawrhaq pyeuflar nya paq nga laer laejae duidui luf mae. For the advancement of the country, for your happy life. Heu aqjeq gharduq laejae-awq laer aer nga nar-eu, aqdui-euq mirkhanq maeqhu pawle ganr nyani, aqdui-euq daefzir khawf ni arsaq yawmuiq paq-aer saqler nyani laer heulof-aer ghaq bif duidui mae. In order to make society successful, a lot of people have to sacrifice their own personal peace. Nar beu ngeur mae lawr arlawq, baqmaf bihuiq larni-aq, yawqha-euq yawmawf jeq maqaer, yawsar jeq maqaer, yalawr naeq mae lawr. Mirkhanq huiqlarni tsawrhaq arghaq-euq yawmawf jeq khawf yalawr naeq mae lawr arlawq. Even as a young teenager, I felt the void of life. Nar aerkhawf ni ngar zaqguq guq luf ngae tiqjawr arlawq, ngaq-euq nuima heu markhaeq danr-eu lof dur nya tiqjawr-iq maqbyan ni teulof-aer ghaeluf nya lawr arlawq. I often ask myself, "What is the purpose of living?" Ngar tiqkhaeq maqtaq ni yawqhar yawqha narhaq-euq ma. Aqjeq gharduq daef-eu heu laer heudawq jav nya. Make money, go to good school, and have a good retirement. Then what? Hawqher yawmuiq-aer yadzaw, hawr nae gar mr nae pyurshuir pov, hawr nae tsawrmawq mawqle-awr nae ghaqnaq yanaq nar aqjeq jav laf nar daefzir heumyav taef mae laf laer arlawq. Very often I felt like just one of many, no individual significance. Aer ma, ngar-aq aqcawq baqmaf-eu ghanrcae nae ngar khawf ni tiqghaq paq pyeuf-eu taef mir-a, tiqjeq aryaer huiq-eu laer-aq maqnoeq nya, yawqhar yawqha arpoeq baw nya laer-awq maqnoeq lar nya lawr. And I didn't have any hope, and I didn't have any reason for hope. Nar teumirnae ngaq-anr bae khoerngae yaq mae noeqtmq jeq khawf maqjav hawr nae aqjeq baqdanae noeqtmq-eu laer khawf ni noeq maqdov nya. So I do envy your happiness in your youth, that you have opportunities to know your Creator. Aer ma, ngaq-anr bae nawmaf-anr ya hawmawr ngae laqkhaq caer-awr nae maeqdzuir dzuir nya jeq mirnae aernar, arkhof yawnyir ngae nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae yasiq nya-awr nae Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq aqjeq la laer yasiq nya-euq heu. So as a teenager, I was hopeless, and that hopelessness led me to rebellion and sin, sinful living. Nar zaqguq guq-eu aer ma, aqjeq poeqdaef-eu hawr nae yawqha yawqha noeqtmq jeq khawf maqjav-eu mirnae, ngaq-anr bae puiq-awr muir-eu zaqguq aer ma, aerdawq maqgaq ler-eu zaqguq pyeuflar-euq nya arlawq. But God was gracious to me. Aerkhawf ni, khoer garkawv khoer-aq taq yaf-awr nae yawnymr nymr-aer ya aer ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf-euq mae. Through multiple situations, family situations, it's a long story, but to say God's providence. Aerma, zawqjir lafkhoer gardzaq garkawv ghawqmya jeq ghawqmya pov ghawqmya jeq baqdanae aerma, Miqyaer guiqlanq yawdzanr laer yawnymr nymr laer heulof-aer aerma. The Lord led me to Guam. Aqjeq pyeuflar nga aernar, ngar Yaerbu mirkhanq-anr jawr-eu garnae, uqshoe ja khoerkhanq-anr jawr-eu garnae, Guam laer kur-eu irjawr lanr aerma, Yaerbu mirkhanq lafov coer jav khoer gardeuq bae yajawr ir-eq. So you are here, right? Aqduimaf nartaq-iq mirkhanq nar khoer tu jawr nga lawr, baq lafov-eu gardeuq bae arlawr. So we're about the same altitude, I guess. Nar hawrjeq aqduimaf beu, hawrjeq lawr mirkhanq-anr hawngae aqyawf tiqcaev heukaq tiqkaq tiqkar jawrluf nga heu. But this is a small island. Tov khawf ni gar heu nar beu irjawr lanr yawzar zaqlaq-aer ghae laf arlawr. The beautiful island of tropical climate. Yawduq baw ni hawmuiq mae arlawr, เขตร้อน lafkhoer jav mae lawr arlawr. And we enjoy beautiful sunset very often. Awq nae nawmaf gaq ur ngae khawf ni zawrma-aer hawmuiq mae arlawr. And then the Lord directed me to attend Harvest Christian Academy. Aerma aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr gar sheuqghae naeqlaf nga nar, Harvest laer kur-eu aerma Kalizaq-euq hawher heugar deuq bae bi dzawle naeqlaf. I was 15 years old when the Lord led me to Guam. Ngar aerma Guam mirkhanq heugar deuq bae ya oekeuv ngae arkhof 15 khof khawf taef-a siq. And I was looking for a school to attend. Nar ngar nar sharpov luf ma lawr aerma hawher aqgeu deuq bae dzaw-ir paq nga laer. And we visited many schools. Nar hawher ghawqmya gar haw-ir maqnae. But all the schools were full and was not accepting any more students. Nar khar haw-ir-euq hawher khoerdeuq aqjox-aer nga aernar, aerma sanqbof dzawzaq-eu nanqmyaq byanlar jir-euq mirnae aqyawfmaf yawshuif shuif-aer maqhageuf lawq hawr nga. And Harvest was the last school I visited. Nar Harvest hawher heugar hmq nar ngaq nae ya hawmawr-ir-eu arsaq saq-eu hawher hmq nga nar. But I didn't want to attend a Christian school. Nar ngaq-anr khoerngae yamq lafkhoer-aq, Kalizaq hawher bae tiqpawf-iq maqdzaw-ir mawf. I claimed to be a Buddhist back then. Khoerngae yamq lafkhoer nar ngar nar paershuir jan-eu tsawrhaq laer yawqha yawqha tov lof sawr taq-euq ma. And in my mind, Buddhism is opposite of Christianity. Christianity is like an enemy of Buddhism. Nar ngaq nuinoeq lafkhoer khoerngae yamq maqjov nga aernar, aerma ngar paershuir pyeuf-eu heu-aq, Kalizaq heudeuq-aq ngaq-euq naeq-aer muir-eu dawrnaq-aer jawr-eu tsawrhaq pyeuflar laer heu nyiq jeq maqtsaq maqdzoerler nya laer heulof noeq-anr taq-euq nya. But then there are many schools in Japan that has Christian in its name. Aerma Yaerbu mirkhanq bae parhaw khof-aer ngae khawf ni-eu Yaerbu-eu hawher khawf ni ghawqmya gar Kalizaq-euq tsawrmyanr laer khawf ni anr mae arlawq. But most of them are just Christian in name only. Tov khawf ni myaqmyaq ni-aq tsawrmyanr khoerdeuq Kalizaq laer heudawq ur nga laer-aq, aerma zanr janrtsaq taq-euq taef ya marmar ni Kalizaq-euq nuinoeq nuima maqanr-a. So maybe Harvest is one of those, you know, Christian in name only school. Teumirnae ngar jir noeq ma, Harvest hawher-eu gar hmq jir ni-eu, Yaerbu mirkhanq-anr jav-eu tsawrmyanr Kalizaq laer taef geuf taq-euq khoerdeuq lof dur hawher paq laer arlawq. I was wrong, and I'm glad I was wrong. Or, maqngeur law hawr ngaq dzawler ngaq, dzawler naeq-aer povmawr-eu nar maqngeur nga nar, ngaq-anr bae laqkhaq caer mir-a, maqngeur-eu mirnae lawr lawq. They had Bible class every day. Aqgeujeq nga nar yaerbof yawqnan navluf ya dzaw nga. And teaching Bible principles through every subject. Aqjeq nga siq laer aernar, kharya dzaw-eu yawqwir ca navluf yaerbof bae dawqpae taqlar-awr nae maeq-eu nga arlawq. And all my teachers were very devoted Christians, loving Christians. Nar khoergar khar maeq-eu ngaq-euq maeqzaq aerma hawher heu hmq-euq maeqzaq dawqtawvluf Kalizaq daefzir lawr nae daef-eu kurdeuq pyeuf lawr nga. So when I visited the office to apply, Teumirnae ngar heugar deuq bae le-awr nae heugar dzaw le ma laer saqmaq ler nya. They gave me an application. Ngaq-anr bae sheuqghaq bifnaeq laf mae lawr arlawq bibof-eu gharduq. And the first question under my name was, "What is your religion?" Arjeq tsawrmyanr hawr nae arjeuq arca bof-aq ngeur nar nyiq caev tiq caev aqjeq laer narhaq nga aernar, nawr aqgeujeq-eu zanr tawqluf le laer narhaq taq nga. And I put down, "I'm a Buddhist." Nar ngar bof ur ghae ma, ngar paershuir le laer arlawq, paershuir zaqlanr le laer. And I felt like I had a bullseye on my head. Nar ngaq-anr bae tiqjeqpaq lof-aer ghaenya khoerngae yamq lafkhoer. But all the teachers were very kind to me. Aerkhawf ni kur yawqghaq navluf ngaq-anr bae nuima muiqnaeq laf mae. And few genuine Christians among students. Hawr nae ngaq-euq dzawrcawq ghawqmyani khawfni Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq, marmar tir jan-eu arlawq. One of them was this guy. Nar ngaq-euq dzawrcawq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae heu khawfni tiq ghaq laf. His name is Ryan Izumihara. Heughaq tsawrmyanr nar Ryan Izumihara laer kur-a jeq arlawq. The guy on the right, not the Khoerbav khoerghaq maqngeur de, haeqgar ghaq de, paerkhanq yawpyur ghaq de, khoerbav khoerghaq maqngeur de. Now, he is a Hawaiian Japanese. Nar heugar ghaq nar, yaerbu tsawrhaq gar nae เชื้อสาย Hawaii jir par keuq nga siq. And he just became Christian 1 year before I came to Harvest. Nar heugar-eu ghaq nar, aerma ngar maqdzaw le-eu minav-aer 1 khof jav ngae Kalizaq pyeuflar-euq nga. Since he was the only person I could talk to in Japanese, Aerma yaerbu tsawrhaq maqjawr-eu aqyawf tiq ghaq taef-aer ngar yaerbu dawq nae ngaeqcawq nya heu tiq ghaq jawr-eu taef mirnae, he became my best friend. Aqyawf nar ngaq-euq cawq yawghoe ngar sanq-aer pyeuflar laf. And we talked about all kinds of stuff. Ghawqmya jeq garkawv jaq ma nga nya. And some serious conversations as well. Nar hawr nae garkawv kharngeur jeq ja taef maqngeur, aerma daefzir-anr marmar dir taf-eu yawmuiq paq sharnoeq paq ghae-eu yawkan garkawv khawfni jaq ma. Some philosophical talk about life. Aerma nuinoeq nuidur daefzir heu aqjeq gharduq daeflar laer kharngeur jeq heu khawfni ja sawr ma lawq. What is the purpose of life? What happens after you die? Daefzir heu aqjeq gharduq daeflar hawr nae aqdui shir-eu ngeur nar aqgar yajawr-ir la laer heulof ghae garkawv khawf ja ma. And I just said what I believed, what I was taught in Japan. Teumirnae ngar yaerbu mirkhanq-anr bae aqjeq laer dzaw za taq-awr aqjeq laer yagaq haw ngeur nar khoerjeq aerkhof naeq ma yawf bae. I believed in the ancestor worship. Ngar nar hawrjeq aqpoeq aqpiq bae uqduq tanq gar heulof-aer jan ma laer naeq ma. So when I prayed, I would pray in the name of God, Buddha, and my grandpa, grandma, and all the dead dogs that I had. Nar teumirnae ngar guiqlanq shar ngae tiqjawr aqjox shar nga aernar, Miqyaer khawf ghoe, paershuir khawf ghoe, ngaq poeq ngaq bawr ngaq piq, ngaq-euq aqkuiq shirkhav khoerdeuq dawqtawvluf tsawrmyanr ghoe jir ma nar lawq. But Ryan said, Ryan would each time open up the Bible. That is not true. Tov khawfni yawpov navluf Ryan heughaq arlawq yaerbof pan pan-aer khoer maqtsaq laer, khoer-aq aqdir aqmar-aer maqngeur-a de laer uqduq tanq jeq maqngeur-a laer jamaeq naeqlaf-eu mae. I believed in reincarnation. Aqgeu jeq nga nar ngaq-euq mawrdo nar paershuir mirnae lawr, hawjeq heuzir-aq heulof-aer daef nar aqkar karzir khawf tiqpov heujeq khoerjeq yadaef pov le mae laer heulof-aer jan le-a lawq. If you lived a good life, moral life, you will become a better creation, creature in the next life. Heu nar dzeurlaf ngae ngar Kalizaq maqpyeuf lar ngae jan nuinoeq aqgeu jeq nga nar, heuzir lafkhoer ngar yawmuiq paq-aer daef yawmuiq jeq taef mr ngeur nar, aqkar tiqpov parya daef pov le ngae tiqjawr, artiv heu navni maqtser kov-eu pyurshuir sanr aqjeq jeq khoertiv bae yadaef le mae laer heulof-aer jan le-a lawq. And eventually, I'll become angel-like, I'll become a God-like and going to paradise. Hawr nae arsaq saqlar ngae-a ngar aerma mqtav ghaqkhaer ngar sanq-aer Miqyaer lof-aer pyeuflar-awr nae oerpav mq khoertav yajawr ma laer heulof-aer noeq-euq ma lawq. On the other hand, if you do bad things, you'll become a less worthy creature. Nar aerkhawfni aerma, khoerngae yamq jeq laer par jan nga siq aernar, tov-aer jeq heuzir bae yawdaef daef ngae yawmuiq paq-aer maqdaef yawdoer jeq taef mr ngeur nar, parya daef pov le ngae tiqjawr khoernav maqtser teq-eu daefjeq laf jeqzaq laf aqjeq khawf yapyeuf-a jer laer heulof-aer jan-euq ma nae. And eventually, you'll be cast into hell. Nar khoerlof-aer gaqteq gaqteq-ir ghae nar arsaq saq-ar ngae-aq aqjeq nga aernar, khoerpav shiqbuir lanma-anr bae ya ur-ir mae laer heulof-aer jan-euq ma lawq. And of course, Ryan would open up the Bible. Teulof-aer ja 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 ngae tiqjawr kharja ngae Ryan khawfni yaerbof pan pan-aer ja shaw naeqlaf-euq mae. And only thing that matters is the relationship, whether you have the relationship with Jesus. Aerma aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu nawq-eu daefzir lafkhoer nae heu tiqjeq taef mae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae jan-eu haeqgar hmq mae laer aernaeq laf. It's either you will be accepted into heaven because of your faith in Jesus Christ, Nawr Yeqsur heughaq-anr bae jan maqjan heu nawq-anr mqtav bi le-eu hawr shiqbuir lanma bi ir-eu haeq heulof-aer taef mae laer aernaeq laf. Or you will be cast into hell for your sin, because you are sinful. Aerma nawr mq khoertav Sanqpaq Yeqsur hageuf baqdanae mq khoertav maqya le ngeur nar, nawr nawq-euq iqbax baqdanae shiqbuir lanma ya ir-eu taef mae laer arlawq. That was the very first time I was told I was sinful, I was sinner. Nar khoerngae pov hawr yagaq baebae-euq ma, ngar-aq iqbaxzaq laer pyeuf-eu nga laer heupov gaqdanq bae-euq ma arlawq. And I was so offended. Nar ngaq khoerngae pov nuima daflar nya, nuima cawvlar nya lawq. Now, I was not a good kid. Aerma nawmaf uqshoe bar janaeq ngar saq-aer ngar-aq aerdawq maqgaq ler-eu zaqguq zaq pyeuf le arlawq. In Japan, as a teenager, I was a thief. Yaerbof mirkhanq lafkhoer nar ngar aqjeq pyeuf nga aernar, smrkhoeq tanrjoe lof-aer dur-euq ma arlawq, pyeuf-eu ma. And of course, when you steal things, you have conscience bothering you. Nar aerma smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq beu heulof-aer mae-awq le, tiqjeq paq yur-eu ngeur nar beu, yur za-euq lof khawf nuima maqsar marsar-aer yawqhar yawqha iqbax taq-euq jeq jav mae-awr, yawlaeq mr tsawrhaq beu tov lof ghae mae-awq. But what I would do is I lie to myself. I tell myself a lie. Aerma nar khoertaef maqngeur ni aqjeq laer heulof-aer janr-eu khoer aqjeq laer par pyeuf nga siq nar, ngar yawqhar yawqha jaqmyawf par myawf nya nar. Well, stealing is, yeah, of course it is bad. Ngeur myaq mrmyawf khoeq teu beu, yawdoer jeq ngeur mae. But look at those poor children in India. Aerkhawf ni haeqba irshaqzaq India mirkhanq jawr-eu deuq hawsher laer. I heard about all those orphan children who steal things from tourists in order to make a living. Aerma yagaq haw-eu paq arlawq, ngar aqjox yagaq haw nga aernar, India mirkhanq-anr jawr-eu irshaqzaq deuq ghawqmya pov dawqdae gha ir-eu tsawrhaq-euq mrmyawf khawf khoeq-eu khoer aqjeq nga aernar, yawqha daefnya ni janr jeq pyeuflar laer yagaq haw-eu ma arlawq. Well, they had to steal because they were poor and that was their way of life. Aerma khoer-aq khoerdeuq khawf ni smrkhoeq khoeq nga lawr, yawqha daefnya ni laer heulof noeq mya taq. I have to steal because my mom doesn't give me enough allowance. Aqgeu jeq nga nar, ngar-awq ya khoeq nga mar-iq ngaqma ngaq-anr bae pyur maqbif lof mirnae ya khoeq-eu beu laer heulof yawqha yawqha myawf nya. So I distinctly remember pressing my conscience Nar teumirnae, with my lie. Aerma ngar yawqhar yawqha jaqmyawf myawf dzaw taq nya, yawqhar yawqha shuir tawv taq nya. Aerma heugar deuq bae janr-eu maqtsaq nya aernar, daef-awr nawqtaeq nawqtaeq nawqtaeq-aer bijav-euq lawr. Yawqhar yawqha yawdoer jeq maqmuiq-eu jeq mrnya laer maqbi siqlar ni arlawq. And another thing I did was compare myself with worse criminal. Nar ngar nar yawqjawr navluf haeq laer par janr nya siq aqjeq nga aernar, ngaq-euq mawrdo heu khardoer dzaeqdzaeq-eu aerma tiqjeqpaq yawlaeq mr-eu khoerghaq bae ciqcaev nya nar. But after I talked with Ryan, he told me I am a sinner, guilty sinner in according to the word of God. Tov khawf ni aerma, yaerbof-eu bae panpan-aer maeqnaeq laf-euq Ryan ngaq bae toeq maeqnaeq laf nya. Ngar ghaq iqbaxzaq pyeuf nga laer arlawq. I began realizing that I am guilty before the Lord. Nar teumirnae khoerngae yamq bae ngaq arlawq lof-aer siqlar-euq mya, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aerma yawlaeq anr nga laer. One of the things Ryan told me really made an impact. Aerma Ryan nae ngaeqnaeq laf-euq dawq tiqdawq ngaq-anr bae zawr ma-aer aerma guiqlanq pyeuf nya, gardanr tsoeq nya. He said, if reincarnation is true, Aqjeq laer aer nga aernar, aerma heuzir daef-awr nae aqkar zir tiqjeq laer parya daefle-eu teu aqdir aqmar-aer ngeur-eu ngeur nar, and if your eternal destiny is depend on your works, hawr nae aerma nawq-euq arsaq saqler-eu duq, mqmaq maqbyav yarzir saqler-eu duq heu nawq nae mr-eu shar-eu gar taf laer ngeur nar, he looked at me, Yoshirato, I think you'll be a cockroach. Nar aqyawf ngaq-euq myavnuiv bae hawcawq lar-awr nae aqjeq laer aer nga aernar, Yoshirato, nawr lawnmr-aq nawq-eu yaw nawr mr jeq haw ngeur nar, nawr-aq maqlaeqsaf arpyar lurzaq yapyeuf nga nawr-aq laer heulof-aer yadaef le ngeur nar khawf laer lawr lawr. And I realized, you know, I could picture myself being a cockroach and my mom trying to chase me around with a broom. Nar ngaq arbar noeqmawr lar-euq mya nar, marmar dir heulof-aer ghae aqdir aqmar pyeuf law ngeur nar, ngar arpyar lurzaq laer daef pyeuf le-awr nae ngaqma yapyawr baf baf-aer ngaq-anr bae daesaef lar laer tae taef-a laer lawr lawr. And so I decided that I don't believe, I cannot believe in reincarnation anymore. Teumirnae ngar khoerngae nan noeqtsaev lar nya-awr jeq lawr, zir heu daefpov-eu เกิดชาติใหม่ laer heulof ghae jeq-aer maqpar jan ma laer heulof noeqlar-eu nya. Ryan, so as we were talking, Ryan finally said to me, Yo, you are a good friend, and I want to see you in heaven again. I don't want you to go to hell. Nar tiqkhaeq cawq cawq lar, jacawq jacawq lar-euq ngeur nar, aerma Ryan tiqnan ngaq-anr bae aer lar, Yo laer, hawjeq nawr-aq ngaq-euq cawq yawmuiq mir-a, ngar nawq-anr bae mq khoertav mawrmawf nya laer heulof aernaeq laf. At that time, I was observing all those Christian teachers and their lives. Nar khoerngae yamq lafkhoer ngar aerma ngaq-anr maeq-eu kur dawqtawvluf daefzir aqjeq aqjox-aer nga laer hawr-eu aryamq pyeufluf laf. They were different from the kind of people that I knew from Japan. Ngar yaerbof mirkhanq-anr jawr ngae siqnya-euq tsawrhaq taf-aer beugar nga laer mawrlar mae nar. Christians genuinely care for other people. Kalizaq ngeur nar aqcawq-anr bae ghawqshaq gaq-eu heu aqdir aqma-aer gaq nga laer mawrlar. I remember one of my teachers came up to me, stood beside me. Nar noeqmawr nya kur tiq ghaq ngaq-euq dawqpae lar-awr nae ngaq-euq gardzer yawf lar-awr nae aer-eu. And she put her arms around me and said, "Am I your friend? Can I be your friend?" Aerma tiqnan lawr ngaq kur-eu ghaq ngaq-anr bae laer bafpu taev sawv lar-awr nae, ngar nawq-eu cawq pyeuf nya mae laq laer ngaeqcawq lar lawr. And I said, "No." Nar ngar aqjeq laer naeq nga nar, ma laer naeq le-a lawr. You are teacher, I'm a student. We are like enemies. We cannot be friends. Nawr aqkur beu ngar dzawzaq pyeuf-eu arnyaf saqtru lof-aer muir-eu tsawrhaq lof-aer tiq ghaq tiq pyawq-awr ja jawr-eu beu laer heulof-aer naeq le. But I knew all the Christian people were different and they were loving and peaceful. Aerma aerkhawf ni, ngaq-anr bae siqlar-eu tiqjeq-aq, Kalizaq pyeuf-eu kur heudeuq-aq aqyawfmaf aerma sarsaq-aer ghawqshaq gaq-eu jeq khawf byan tsawrhaq pyeuf nga. So when Ryan told me, "Why don't you become a Christian?" Teumirnae Ryan ngaq-anr bae, nawr Kalizaq jeq janr maqpyeuf lar-aer laer narhaq lar ngae tiqjawr. I said, "Hey, why not?" Aqjeq maqpyeuf lar-eu haw laer heulof-aer noeq lar nya nar. There is nothing I can lose. Aqjeq par smq jeq par jav nga nae, Miqyaer janlar khawf, Yeqsur janlar-eu khawf laer heulof-aer noeq lar nya. So I said, "Okay, I'll become a Christian." Teumirnae aernaeq maqnga, tov mar-aer ngar Kalizaq pyeuflar taef-a laer arlawr. I didn't know anything about, you know, sin or Jesus. Khoerngae yamq lafkhoer ngar Sanqpaq Yeqsur aqjeq aqjox la laer khoernav nar maqghovshaw nya, iqbax aqjeq jeq la laer heulof-aer maqghovshaw nya siq. Well, but that made me really think. Aerkhawf ni ngaq-anr bae marmar dir bi sharnoeq naeqlaf nya. That night, I went back home and think about what Ryan was telling me to become a Christian. Khoerngae mir ngar ghof-ir-awr nae sharnoeq-ir ma, yawqzar bae Ryan ngaeq-euq dawq lawr arlawr, Kalizaq pyeuflar-eu laer aer-eu garkawv heu. And all night long I struggled. Mirlan ni shaq maqnar nga. There's one side in me that wanted to believe. Ngaq-euq nuinoeq lafkhoer, aerma nuima lafkhoer tiqpav jan mawf mir-a. And one side of me saying, "There is no afterlife, there is no God, there is no absolute meaning." Aerkhawf ni tiqpav nuinoeq aqjox-aer guirdeuv deuvlar nga aernar, or, Miqyaer maqjawr-a taq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq shaq-eu jeq laer aqgeu jeq par jav-eu zir heu-aq shir nar jir mae laer heulof noeqlar-eu khawf jav. I was going back and forth, back and forth. Teumirnae nuinoeq heu nyiq noeq aerma povpov lavlav-aer sharnoeq luf ma. Do you recognize this scene? Do you recognize which movie this is? Teu naq-anr aqgeu jeq garkawv nga laer nawmaf-anr noeqmawr lar mir-a la? This is an old movie, Indiana Jones. Hawjeq Indiana Jones laer kur-eu naq-anr tiq ran jav. Or Quest for Last Crusade or something like that. Tiqjeqpaq-euq park mae lawr. So he is standing on the cliff like this. Aqgeu jeq nga nar, aqyawf hawjeq lawr, baqgha pyaf, khaqlo pyaf, hawjeq narpaq heulof-aer gar yawfluf nga lawr. And he's supposed to get to the other side of the cliff. Aqyawf lawr aerma heu pawpav jawr-eu heu, aerma duqkhanq khanq naq aerma zanrtsuini heugar deuq bae ya tsawqtsaev-awr nae khoerbav pawbaq ya if nga. And supposedly on the other side of the cliff gap, there's a holy grail. Nar heugar deuq bae lawr lawr khmqmaq tiqjeqpaq arpoeq zawr ma-aer khav-eu khmqmaq jav-eu nga lawr. And Indiana Jones is holding this old book of prophecy or something. Nar Indiana Jones heugar ghaq nar aqyawf lawr hawjeq pardmq tiqdmq bafluf nga hawjeq laer kharngeur jeq boftaq-euq lawr kar maeqhu paw pyeuflar jeq garkawv tov lof-aer. And it says, "Do not fear. Step in by faith, and your way, your path will open." Aerma taqguv laer hawjeq jan lafkhoer kuirtof ciq ghae-awq laer yawqjeq navluf shawqsheu ni pyeuflar taef-a laer heulof-aer aer nga lawr. But on the edge, he is going like this, you know. Tov-awq ni maeqdzaq-anr baqgha heugar deuq bae heulof-aer shaqluf nga yawf. I felt like that. Ngaq-anr bae khoerngae yaq-anr bae khoerngae mir teulof-aer ghae gaqduq mya lawr. And I began reciting John 3:16. Nar khoernar ngar danqbae-awr nae Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 heu gui gui-aer jawr ma lawr, shar-eu jeq gui pov gui la gui pov gui la. So this was the only verse I knew. Teumirnae khoerngae yamq lafkhoer ngar siqnya-eu yaerbof ardeuv heu tiqdeuv taef ma. Can we say that together? Tiqkawv lof-aer gui ma. Yorhaq 3:16, tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. And I kept saying that, saying this repeatedly to myself. Teumirnae khoerngae mir ngar yawqhar yawqha heudawq aerpov aerlaf laf-euq ma lawr. And I began, applying this to myself. Nar teu hmq aer ma, ngaq-euq daefzir lafkhoer, ngaq-euq nuinoeq lafkhoer sharnoeq lar-awr nae zmq lar-eu ma lawr. Where it says, God so loved the world or the people of the world, I put my name in it. Ngar jir heulof-aer janr ma, aqduimaf Kalizaq ghawqmya pov lof janrluf mae lawr. Miqyaer nar ngaq-euq tsawrmyanr dawv ur-eu lawr, mirtsaqzaq-euq danzar ngaq-euq tsawrmyanr dawv ur-awr nae, Miqyaer ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer heulof-aer dawv ur dawv ur-aer ngaeq ma. And I kept repeating that to myself, and I was like, you know, on the edge, and I was deciding whether I should step my foot into it. Teumirnae aer ma, uqshoe aer ma lawr, ngar teulof-aer ghae artiv jawrluf gaqdur nya, aqkuir ciq paq nga laf, maqciq paq nga laf laer khoertiv jawrluf ngae tiqjawr. As I was reciting God's word, I felt like somebody pushed me. Nar ngar heulof-aer ngaeqpov ngaeqlav lav lav-aer jawrluf ngae tiqghaq paq nga bae laer daeq ghae naeqlaf gaqdur nya lawr. And I thought, oh, I took a step. Nar teumirnae ngar kuirtof laer ya ciq-euq gaqdur mya lawr lawr. And I believed. Nar ngaq-anr tov lof jan lar nya nar. And there was a solid ground. Nar aer ma, jan lar ngae tiqjawr nuima sarlaev ni zifdan ni teulof ghae lar-euq mya. It's all in my imagination. Aer ma, arbar nar beu ngaq-euq nuinoeq lafkhoer anr-eu mya lawr lawr. But that one step was necessary for me to see the truth. Tov khawf ni kuirtof khoertof ngaq gharduq aqyaer huiq nya, marmar dir aqjeq aqjox-aer nga laer bi ghovshaw lar-eu gharduq. I don't know if you have driven through a thick mist, thick fog. Aqduimaf hawrjeq le zanrtseuvni juqkhoeq tmq gar mawf laer tiqjeq maeqshi pawpav tiqjeq maqmawr lar khoergar lov lov keuv ngawq haw maqsiq, irtsaev haw lawq maqsiq. Living a life without Christ is like driving through a fog. Teumirnae Kali maqza ni Sanqpaq Yeqsur maqjan ni daef-eu aqjox durler nga aernar, maeqshi paw tiqjeq maqmawr lar-eu gar aqdui lov keuv laf lov ngawq-awr nae leluf-eu tanqtanq-aer leluf gar durler nga. You can see some shadows moving. Tiqjeqpaq orlov mar laq-aer beu mawrlar gar dur nga lawr-a lawr. But you can never make a crisp vision and make clear sense out of anything. Aerkhawf ni aqgeujeq nga laer yawmaf maf-aer-aq tiqjeq-iq maqhaw duq nya lawr. I was driving through California one time. Tiqpov ngar California mirkhanq nae lov ngawq ngawq ler ngae tiqjawr. And it was foggy and it was very dangerous. Nar hawjeq khoer aer ma, mqdmr hawjeq laer juqkhoeq tmq-eu khoer zanr tsuini ghae nae tiqjeq maqmawr dzaqlar lawr. But then the sun came up and all the fog Tov khawf ni nanrma dovlar nya laer aer ma, juqkhoeq tmq kharngeur dawqtawvluf aer ma, dawqtawvluf byovjir ngaq siq-a lawr, byacaevni pyeuflar-a lawr. And everything became clear. Yawqjeq navluf mawrshawr nyalar-euq mae-a lawr. When I believed in Jesus, yes, Jesus is my Savior. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar ngae tiqjawr ngaq-euq nuinoeq tanqzanr taq-euq khoer byacaevni pyeuflar-euq nya-a lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr cawba-eu ghaq kakhof ghaq pyeuf nga laer siqlar-eu nya. There was inexplainable joy and peace. Maqaer nyani ghovshaw nya-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, aer ma nuisar of-eu jeq tiqbyan ni ur nya. And understanding and just complete contentment. Aer ma nuima sar-eu, nuima tmq-awr daef-eu jeq khoer anrlar-euq nya-a lawr. Since then, my life was totally changed. Nar khoerngae nan nae tafnar ngaq-euq daefzir heu povlaf parlar-euq nya. Up to that point, I was living this life for myself. Khoer maeqhu nar beu ngar ngaq-euq gharduq daef-euq taef ma-a lawr. For my ambition. Hawr nae ngar geufmawf-eu, ngar lekeuv mawf-eu gar tae-euq taef ma. For my comfort after retirement. Ngaq-euq daefzir heu ngar aer ma, mrmaf par mrcoer keuvlar, tiv-eu keuvlar ngae aqjox yasar nga yanaq nga laer khoergar noeqkeuv-eu taef ma. The Lord totally altered my purpose of life. Tov khawf ni ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae janlar ngae tiqjawr ngaq nae arpyar daqtaq-euq khoer parlar nya-a lawr. Since that decision, the Lord has given me many, many different places to serve Him. Nar aer ma Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae tiqtiv sair tiqtiv keuvlar ngae tiqjawr ghawqmya gar ir ir lar lar Miqyaer gharduq gar yamr-euq ma. In good times and bad times, in times of abundance and times of need, Lord had been faithful. Aer ma muiq-eu doer-eu shaq-eu sar-eu aryamq lafkhoer khawf ni Sanqpaq Miqyaer sarjax zif naeqlaf-euq mya. So I want to leave you with this encouragement. Teumirnae ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya de. Invest your life in the Lord. Trust Him. Nawq-eu daefzir heu Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae taq-awq-a lawr. Then what you get in return is infinitely better than you have ever imagined or think. Miqyaer-euq lafkhoer daef-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer ghaq dawv nuinoeq nuima dawqtawvluf dawv ghae-awq. Nawr ya za khof-eu jeq khoer-aq, nawr maqnoeq keuv coer gar keuvni taef-a. Amen. Miqyaer bosav de guiqlanq huiqma lawr. Haleluya! Yawmuiq mya laq? Zawr muiq mya arlawr. Aqdui paq sarkir kamq ya dzaw nya siq arlawr. Khoerjeq 1 nati taef-aer maqngeur, sarkir kamq ngae aryamq arcuiv yur-awr nae ghovshaw lar paq-aer arlawr zawr muiq mya. Hae iqnan tiqkawv lof-aer oerbar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv tafler-awr nae พิธีสมรสและการส่งสวยให้ซีซ่า Aqkaq dawq nae aqjeq garkawv nga laer, oerbar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawr de. Hae khoerjeq tiqpov taef-aer jaceuq deuvma 119, 59 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqduimaf iqnan tiqkawv lof dzawgeuf garkawv nar aqjeq garkawv-a laer, oerbar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv arlawr. พิธีสมรสและการส่งสวยให้ซีซ่า de. Nar, hae khoerjeq irnov yahaw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur puqhaw mawrhaw-euq deuq-anr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae ghaqler gar yamawr, dzawr sawr-eu deuq-anr ghaqler gar yamawr, zanrtaq khoftaq-anr ghaqler gar yamawr. Aqjeq nae ghaqler-a aernar, aqyawf Miqyaer-euq dawq yawmuiq paq-aer siqnya-eu mirnae. Teumirnae aqdui muir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, mawq-ir-eu deuq-anr ghaqler ni gharduq-aq, hae yaerbof heudeuq tiqkawv laer tiqpov par gui ma arlawr. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100-anr keuvni tiq nyiq smr. Ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ganr dzaeq ma. Ngar ngaq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar mawq-ir-euq deuq-euq navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Hae Sanqpaq Yeqsur-aq de, aqyawf-anr muir-eu deuq, aqyawf-anr maeq-eu deuq aerma khoerjeq Paqliqsaer deuq navmaqtser, hawr-eu mawq-ir-eu deuq navmaqtser, aqyawf ganr dzaeq gar, aqyawf zif dzaeq gar yamawr mae. Teumirnae aqdui muir-eu deuq-anr aer sher, maeq-eu deuq-anr, mawq-ir-eu deuq-anr maqguv ni, Miqyaer-euq dawq-anr yasiq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae yawf-awr ya aernar, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya nar, muir-eu deuq, maeq-eu deuq, mawq-ir-eu deuq-anr guvkhar maqza arlawq. Hae dzeurlaf-euq jan-anr nar beu Yeqsur-euq aryaq hawr-eu aqgaf yarkmr mrpav pav-euq deuq garkawv dzawgeuf ma lawr arlawq. Heugar nuinoeq uqdzan tiq dawq yagui nar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 19 aqjeq laer-a. Yeqsur aer-eu, mq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Yeqsur mq hawr mir-eu aryaq anr-eu ghaq aqdui naeq-aer jawr nae aqyawf caw mr naeq ma, guiqlanq gar mr caw naeq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar heugar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiv aqjeq-a. Maqjan-eu deuq maqjan-eu khawf, Yeqsur-aq, baoq aryaq dawqtawvluf anr-eu ghaq pyeuf-eu mae. แม้คนที่ไม่เชื่อจะไม่เชื่อก็ตาม พระเยซูก็เป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจทั้งหมด arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, yawmuiq janrgeuf-eu puiq-eu navmaqtser, yawlaeq noeqpov-awr muiqlar-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. การกลับใจจากความผิดนั้นย่อมดีกว่าการเสแสร้งด้วยใจกบฏ arlawq. Khoerjeq ardov ghaq aqda nae khaer ngae maqir laer-awr nae, aerkhawf noeqpov lar-awr nae ir maeq lawr arlawq. Aerkhawf aqnyir ghaq ngar ir ma laer aerkhawf arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, maqir-aq aqgeu ghaq muiqdzaeq nya. Maqir laer aer ghaq muiqdzaeq nya arlawq. Aqjeq mirnae noeqpov noeqpar mr-euq mirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur-anr maqhageuf-eu-aq, zawr-aer laeq-awr yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu mae. คนที่ไม่ต้อนรับพระบุตรนั้นมีความผิดมหันต์ ต้องได้รับการพิพากษา Aqgeu yarkmr mrpav pav-eu gar, kuirlaf zaqkhav armyav ghaq armyav pov khaer ghae-eu khawf ni-eu yaeqbawq-anr dzanr khaeq saef-awr nae, or, ngaq-euq aqli bi ir nar, aqyawf zeu baw dur laer noeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf yawzeu baw nae hageuf mae laq? Maqhageuf-aq, aqyawf-anr diqsaef-euq mae. Hae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav tafsaef-euq lof-aer, teumirnae maqjan-eu tsawrhaq deuq arsaq saqlar ngae, yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Aerkhawf iqnan-aq aqjeq garkawv nga laer, oermr-bar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv arlawq. พิธีสมรสและการส่งสวยให้ศิษย์ทราบ Oermr-bar-eu teu nar, khoerjeq lawr, sanqpaq nae oermr-bar gar yawbui bui gar lar-awq laer kur-euq garkawv-aq arlawq. Arlawq nar gaersaq nar sanqpaq-anr jeqdov-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq. Hae khoerjeq nuinoeq uqdzan Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 20-anr nae 21-anr keuvni tiqkawv lawr gui ma. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Heu aqsurghaq-euq arbar hawr-eu aqsurghaq-euq tsawrmyanr nga. Aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Gaersaq-euq nga. Yeqsur aer-eu, Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Gaersaq-euq myawq-aq, Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, Miqyaer-anr bif-awq. Irnov haw-ir ma arlawq. Teu dawqtsuif aqjox jav nga, aqjeq laer aermawf-eu nga laer arlawq. Teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer oermr-bar-eu hawr-eu Gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq ur-ir ma arlawq de. Hae maqur-ir mirnae guiqlanq yawnymr nymr maeqshaq ma. Aqda-awr hae iqnan ngar ngaeq-eu laer ghae-eu jeq, ngaq-euq nuikhanr maqngeur, nawr nuima tsaq-eu jeq ngaeqdov lef-awr nae narhaq-eu deuq-anr nuijeq-anr yagar maqya garni nuima pan-awr nae nawq-eu dawq hageuf nyani yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De oermr-bar-eu hawr Gaersaq-anr jeqdov-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Guiqlanq dawq yagaq-eu khawf maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq mae. คนที่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระกิตติคุณ ต้องได้รับการพิพากษา Byacaevni mae de. Guiqlanq dawq-anr maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu mae laer, Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 37 hawr-eu 38 aertaq, yawbui bui-eu arsaq saq ngae nan-aq, huiqdzaeq-eu nan mae. Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq, ngar jawr-eu gar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq, yaerbof boftaq-eu lof-aer aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yawdov le taef-a. Maeqnan lar aerlar khawf geuf taef-a de. De khoerjeq Yeqsur-anr jan nar, nuima saflar-anr nae lawrgawv yoerle-awr nae laqkhaq caer-eu lawrgawv, nuisar of-eu lawrgawv, nuima zifdan ni lawrgawv, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu lawrgawv, haeq khoer yoerle mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr arlawq. Teumirnae, de, ircuf khar maeq-eu tsawrhaq laer jov-eu ca lawq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq deuq. Ok, yawqjeq yaqkuir dzae jan. Ok, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 nae 30 lafkhoer aer-eu, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-anr, ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf-aq bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev-aq yawpyar ma. Khavbaev yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae. Aqdui daefzir meuq-awr damq nae yawq. Yeqsur kurluf mae arlawq. Ircuf dawrlar-awq. Irnov dawq-ir de khoerjeq marmarni ircuf-aq de. Aerkhawf ircuf laer aer ngae tiqjawr guiqlanq dawq-anr khawf aermawf-a. Nar nawr ghaqdoer doer le laq? Ghaqdoer doerluf nar, Yeqsur jawrgar lar-awq. Yeqsur ghaqnaq bi naq ma laer. Nar tiqjeq maqpar, tiqjeq maqya baf, tiqjeq maqya janr laer nawr maqngeur-a de. Yajanr-eu khoer-aq, aqdui mrcoer ni, aqdui mrmuiq ni, aqdui-anr geur ni, aqdui laqkhaq caer caer mrni-euq bimr ma laer aertaq. Aqmeq. De Kalizaq geuflar-euq khawf tiqjeq maqya mr-a laer maqngeur-a. Uqduq tanqnymr yadav Jarlif yagui guiqlanq yashar. Aerkhawf, aqdui laqkhaq caer caer mrnya gar keuvni aqyawf aqdui-anr laeqhmq taq ma laer aer-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 29 aer-eu, sharnoeq hawsher. Miqyaer-euq Zaqyo-anr aqkuir-euq uqmov nawq taeqtaq-awr, yawqha-anr lavshawr-eu dawqma sarjax-euq shiq-anr arpoeq maqbaw-eu lof-aer sawr-awr, guiqlanq yawdzanr bif-eu muiq-eu saflar-anr yaeqbawq-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq arnavni doer dzaeq-eu darnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq nya. De, khoerjeq lawr, hageuf-eu tsawrhaq za mae. Aerkhawf maqnoeq poeq, maqnoeq muiq-aer yaeqbawq-aer noeq yaeqbawq-aer janr narhaq khoer mae. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae. Dar-eu gar arnavni yadaq-eu jeq nya laer teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq yayanr-a de. Miqyaer-anr taf-eu jeq maqya haw teq-a, maqya hawdoer-a, maqya taqteq-a, maqtaqhuiq-aer yawzeu maqbaw-aer maqya ghae-a arlawq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 36 aer-eu, Zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu mae. Zaqyo-anr maqjan-eu tsawrhaq daef-eu jeq-anr maqya mawr-eu uqtaf, Miqyaer nuima paer-eu jeq yawqjawr navluf aqyawf-euq khoertav javluf-eu mae arlawq. Guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir daef-awr, maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvluf-eu mae laer aertaq. Teumirnae nga, yawcaeq nga, laqkhaq maqcaer-eu, nuisar maqof-eu, nuima zifdan ni maqghae-eu, nuima khaqduq ni maqghae-eu. Teumirnae, arlawq khoerjeq, oermr bar-eu yawbui hawr-eu jeqdov gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq nga laer, guiqlanq dawq yagaq-eu khawf, maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. คนที่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระกิตติคุณ ต้องได้รับการพิพากษา Haeqnymr tiqkawv lof tur-anr nae heugui kar-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 1-anr nae 7-anr keuvni-euq gui ma de. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer, yawjeq majeq dawq heu janaeq-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, sanqpaq tiq ghaq aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq oermr bar-eu yawbui laeqhmq-eu gar dur-eu mae. Hae, nymq-mr maqir minav de. Sanqpaq tiq ghaq jawr nga jeq, aqyawf-euq aqli-euq gharduq oermr bar-eu laer nar, sanqpaq heu nar, Aqda Miqyaer-anr aermawf-a de. Zaqyo nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-a de. Nar oermr bar-eu yawbui heu nar, ircuf dawrlar-awq, guiqlanq dawq narhaq lar-awq, ghaqnaq naqlar-awq laer kurcawq-eu yawbui-anr aermawf nga arlawq. Deuvzaq 3 nae gui-aer ma. Aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq-anr khaerghae-awr, kurtaq-euq tsawrhaq-anr bikur laf-ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqlar mawf-eu mirnae maqlar-aq. Sanqpaq khoerghaq kuirlaf zaqkhav nuideuq-anr par khaerghae-awr, nawmaf kurtaq-euq khoerdeuq-anr daqyan kur-ir-awq laer aernaeq-euq dzaqbyawr lavdawv ghaq-euq ma. Mawrner hawr-eu jeqzaq yawtsur deuq saef-awr, yawqjeq navluf yawmuiq paq-aer laeqhmq dan taq-euq ma. Oermr bar-eu gar lar-awq. Aerkhawf, kurtaq-euq tsawrhaq khoerdeuq maqtaq huiq-aer, yawqha-euq garma-anr yawqha ir-euq mae. Tiq ghaq aqyawf-euq yarngae ir-awr, tiq ghaq jeqgaf gaf ir-euq mae. Nuideuq-aq, kuirlaf zaqkhav khoerdeuq-anr nyaef-awr, yaeqbawq-aer janrnaeq-awr, aqyawfmaf-anr saef-euq mae. Sanqpaq khoerghaq garkawv khoer-anr yagaq ngae, nuima paer duidui lar-awr, guirzaq deuq-anr khaerghae-awr nae, kuirlaf zaqkhav deuq-anr saef-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr bisaef ir-euq mae. Aqyawfmaf-euq meuq-anr khawf bi keuq dzae-euq mae. Nuir nya taef-a arlawq. Haeq nar, yawf-eu zaqyo oermr bar-eu yawbui lar laer aer ngae tiqjawr, tiqpov maqghaq nyiq pov, nyiq pov maqghaq smq pov khaerghae de. Haeq khaerdov-aer ngae tiqjawr, sarsuq ni maqlar mawf-eu deuq maqlar. Nyiq pov khaerdov-aer ngae-aq, maqtaq huiq-aer yar mr deuq mr, yawqha garma-anr dov-ir jeq gaf gaf-eu deuq gaf-ir, smq pov par khaerghae ngae mar ngar dzaeq. Aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav-anr nyaef-awr saef nga arlawq. Haeq heu aqjeq mawrlar la aernar, Miqyaer-aq, or coer-eu ghawqshaq gaq-eu aryamq bif-eu Miqyaer nga. Miqyaer guiqlanq dawqmaeq-eu laer bidov ir ngae tiqjawr, aqjeq-aq, maqnoeq poeq-eu, yawqha garma-anr yawqha can-eu, nar yaeqbawq-aer paraer-eu, guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq ghawqmyani aryar artanr armyaer ghaq bisaef bif-a de. Aerkhawf maqjir-a, tiqnan yaeqbawq-aer janr-euq yaeqbawq-aer ghae-euq tsawrhaq-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui lafpov pov khof laer maqya ghae-a, aqdui navni maqjav. Nar aqdui-anr aqjox taflar aernar, iqnan hae, ngar gur duidui lof ma yawqjawr navluf arlawq. Miqyaer jawr paw uqlar-awq, uqlar-awq laer tiqghaq nav gaqler-eu maqgeuf-a. Khoerjeq TikTok aqjeq muiq gar teu nar mawqhaw mawq khoer, aerma, kharngeur maqngeur, aqmuiq muiq muiq-aer, aerma, gardanr maqtsoeq jeq ngaeq ngaeq-aer, aerma aqmuiq muiq khoerdeuq-anr armyav ghaq haw-anr nga arlawq. Hae teudeuq nga, aerma teudeuq khawf aermawf nga, nawr aqjeq le, maqnoeq poeqni jawrluf le laq? Maqngeur nar, yawqha garma yawqha tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer noeq le. Maqngeur nar tiqghaq nav nav paraer doer nga siq jeq. Arlawq, aqjeq janr janr nga teujeq gardanr maqtsoeq gar. Iqbax partaq nga siq jeq. Aqkaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr lavcawv nga laer, aqkaqzaq-anr maqgaq nga laer, maqgaq nga laq, gaq ma-eq. Gaq-eu mirnae shiqbuir lanma maqbi ir mawf nya tiqghaq-iq. Yawqghaq navluf mqtav mirkhanq bijawr ler mawf nya. Aqmeq. Nar teumirnae, tiqjeq maqngeur khoerjeq iqnan, tiqpov nav ngaq jir tsawqpuq lar mir-a, dzawq ma-awr laeq miqbeu jav ma laq, micaer jav ma laq laer cawqlar paq nya. Aerkhawf Miqyaer iqbax yapyaeq mae laer mirnae iqbax pyaeq taef-a. Aqmeq. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf lafpov pov khawf aqyawf janrkhof naeq taef-a. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf haeq heudeuq lof-anr maqya ghae nga de. Uqduq tanqnymr maqdav, guiqlanq maqshar nar haeq heu nga. Ardzaeq-aer banq gha dzeur-eu, ngar khoerjeq yamr-a, heugar ya ir-a, khoerjeq ya janr-a laer nae, ghawqmya ghaq gharduq jawrnan ngae nan-aq cannan pyeuflar-aq, haeq teu maqtsaq teu. Jawrnan ngae nan-aq Miqyaer nae bi cawq-eu laer-a. Aqmeq. Uqduq tanqnymr bidav laer-a. Aerkhawf ngar heugar ya ir nga, heugar ya ir nga, arlawq khoerjeq muiq-eu ya ir nga laer ngaq-anr ghawqmya ghaq tsaf le-a. Arlawq teumirnae, haeq aqduimaf khawf maqyanr nar heudeuq lof-aer pyeuf-ir nga. Nar teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer, guiqlanq dawq yagaq-eu khawf maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. คนที่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระกิตติคุณต้องได้รับการพิพากษา Arlawq, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 2-anr nae 3 hawr-eu 7 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Mqtav mirkhanq-aq, sanqpaq tiq ghaq aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq oermr bar-eu yawbui laeqhmq-eu gar dur-eu mae. Aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq-anr khaerghae-awr kurtaq-euq tsawrhaq-anr bikur laq-ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqlar mawf-eu mirnae maqlar-aq. Sanqpaq khoerghaq garkawv khoer-anr yagaq ngae, nuima paer duidui lar-awr, guirzaq deuq-anr khaerghae-awr nae, kuirlaf zaqkhav deuq-anr saef-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr bisaef ir-euq mae. Aqyawfmaf-euq meuq-anr khawf bikeuq dzae-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq saerlu ghae-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-euq kuirlaf-anr saef-eu tsawrhaq-anr aqyawf khawf saef-eu mae. Nar aqyawfmaf-euq jawrduq jawrzar khawf guiqlanq maqza ni Miqyaer lavbyov kuiq byov kuiq dzae jir naeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11 hawr 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawf, aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maq hageuf-a. Taqgeur siq de. Aqyawf aernar Yeqsur-anr aermawf-aq, Yeqsur aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq tanqkhawr-anr oe ngae, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq, tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqhageuf-a. Deuvzaq 12-ir gui ghae ma. Aerkhawf, Yeqsur-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Haleluya! Jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar mae laer aertaq-euq gar aqdui jan-awr nae hageuf-eu ma. Tiqghaq taef-aer khawf, haeq guiqlanq dawq yagaq ngae, Yeqsur-anr maqjan-aer maqhageuf-aer taqghae de. Panmaeq sanqbof deuvma 22 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu. Khoerngae, muiq-eu saflar hawr-eu miqshuif aer-eu, Lar-awq. Yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq. Ircuf maef-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu jeq bif-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq. Pyur maqjir ni guiqlanq dawq hageuf lar-awq. Miqyaer-anr jan lar-awq. Pyur maqjir ni kakhof-eu jeq hageuf lar-awq. Pyur maqjir ni shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir-awr nae, pyur maqjir ni mqtav mirkhanq-anr le kar-eu. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Arlawq, guiqlanq dawq-anr yagaq-awr nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma-anr maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae aernar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, dawrnaq-ir-aq aernar lawr, maqjan-eu tsawrhaq ya cawv-ir-eu mae. Shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir maqya daef-a. Mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler-a. Teumirnae, oerbar-eu hawr-eu jeqdov garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq yagaq-eu khawf, maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. คนที่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระกิตติคุณต้องได้รับการพิพากษา Oerbar-eu hawr-eu jeqdov garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-euq gar nae yabi mawrlar-euq mae. คนที่รับเอาพระกิตติคุณแล้วนั้นต้องสำแดงออกทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น Guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu deuq-anr-aq, yarkhaq dar-eu jeq of mae de. Yarkhaq yabi dar mae. Khoer-aq, aqduimaf-anr maqtaf nga. Dawrcoeni ya aernar, arlawq, aqduimaf Yeqsur jan-euq mirnae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, haeqgar guiqlanq dawqmaeq naeqlaf-eu lof nar, aqdui guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaqma laer aer-eu, nawr Kalizaq ma laer aer-eu, nawq-eu daefzir-anr nae Miqyaer-euq zaq nga laer siqlar luf mae laq? Kalizaq nga laer siqlar luf mae laq? Nawq-eu daefzir daefmaeq daefmawr dovlaf luf ma laq? Aqcawq hawgeuf paq-aer maqngeur nar, irnov de kur-eu gar maqlar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer saef-awr aqyawfmaf meuq keuq dzae taef-aer maqngeur. Haeq Kalizaq ma laer aer-awr nae lar-eu tsawrhaq khawf maqgeur nar, haeq heughaq lof-aer nyaef-awr paf-awr nae lafnyir yabi bafdzae gar maqya keuvni, Kalizaq ma laer aer khawf, Miqyaer-euq zaq ma laer aer khawf ni, yayanr-eu jeq yanr-eu jeq jav siq de. Aqdui maqdaef maeq maqdaef mawr maqdaef dovlaf nar, arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 22 nae 24 aer-eu, nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sharkawv yawoer khoer laedzae ya-awq. Tsawroer khoerghaq jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov-eu baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmr dar-awq. Haleluya! Uqshoe aqbur aqsur ghaq Caqlirtav sarkir kaq mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof aer kar tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq, haer aqlaf dzawr jir dzawr ma, tsawrhaq aqlaf dzawr jir dzawr aqde tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byov jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Haeq heu mae, ngar Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaqma laer aernar, yawshuif khoer yadov lar-eu, yawshuif khoer-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf tsawrhaq yawshuif ghaq yadm dav arlawq. Irsaqyar deuvma 61 deuvzaq 10 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer-euq lafkhoer yawkhav-aer lurgha caer gha-awr, Ngaq-euq nuima saflar ngaq-euq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr kakhof-eu jeq-euq maeqtsoeq nyaefdm naeqlaf-awr, aqyawf ngaq-anr tsaq-awr dawr-eu paerkhanq paerma gheudm naeqlaf-euq mae. Yawshuif-anr durni, pirma lof-aer uqdzanq bidzanq-awr, miqshuif-anr durni, shuir saer myawqgur bigeuf taq-euq mae. Arlawq, kakhof-eu maeqtsoeq yawshawr, maeqtsoeq yawshawr, maeqtsoeq yawpyur teu nar, daefzir yawmuiq, nuima saflar yawshawr-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a de. Aerkhawf, tsawrhaqzaq jaqmyawf myawf nya mae. Maeqtsoeq dm muiq taq gar nae nuima yawdoer laer khawf jawr mae laq? Jawr mae. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer maeqtsoeq yawpyur aernar, daefzir yawshawr-anr toeqmaeq-a. Teumirnae, aqdui-euq maeqtsoeq yawnav dm law hawrkhawf aqjeq laer aermawf nga. Daefzir yashawr-a, nuima saflar yawshawr-a laer aermawf-a. Aqmeq. Tsawrhaq khawf hawgeuf dzawgeuf paq-aer, aerkhawf tsawrhaq-anr myawf nya khawf Miqyaer maqmyawf nya. Miqyaer-euq maeqshi, arlawq, yawmuiq khoer lafkhoer nae lafnyir keuvni muiqdov lef-eu, yawmuiq janrgeuf-eu maqngeur de. Teumirnae, arlawq, maeqtsoeq yawshuif teu nar, shaevdzeuf yawshuif, shaevdzeuf yawmuiq-anr aermawf-eu mae. Arlawq, Panmaeq deuvma 19 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui kar-eu. Khoerngae, miqshuif-anr shawrjaev ni ghae-awr, yawshaef bya-eu muiq-eu sheqshav saqpar maeqtsoeq bifnaeq-awr bidm-euq mae. Sheqshav saqpar khoer-aq, tsawrshawr deuq nae tsaq-awr dawr-eu jeq mr-euq gar aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae sheqshav saqpar nar saqpar yawpyur nga. Arlawq, aqpyur deuq ni shawrjaev ni ghae-eu maeqtsoeq laer aernar, daefzir yawshawr khoer-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, oerbar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-eu gar nae yabi mawrlar-eu mae. คนที่รับเอาพระกิตติคุณแล้วนั้น ต้องสำแดงออกทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น Ngar Kalizaq ma laer khawf, yawkhawf shuv shuv can. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer khawf, jirbaq dawrdawr daef paq daqdaq-aer, aqcawq-anr iqdeq iqcaer-anr maqtsaq maqdzoer ler aqjeq nar teu, aqdir Kalizaq geuf mae laf teu laer narhaq paq-aer ghae nga. Teumirnae, ngar Kalizaq geuf-eu heumyav khof heumyav khof khawvlar-eu ma laer aerkhawf, daefpov daefpar-eu jeq daefzir muiqlar-eu jeq maqjav nar, aqdeq maqaer nya. Haeq heughaq lof-aer pafcuf-awr nae lafnyir paw yabi bafdov-ir gar bafdzae ghae gar yayan nga. Tiqkawv lof tmr nae gui kar-euq arlawq. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 8-anr nae 14-anr keuvni arlawq. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoernar, sanqpaq khoerghaq aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Oermr bar-eu yawbui yawmuiq-aer laeqhmq taq-euq ma. Aerkhawf, kurtaq-euq tsawrhaq deuq maqgeur nga. Khoermirnae, nawmaf dov-ir-awr, garjawq-anr kharpuq kharmawr le-euq tsawrhaq-anr oermr bar-eu gar lar-awq laer kurlaf-ir-awq. Khoerngae, kuirlaf zaqkhav khoerdeuq garjawq doeni ir-awr, kharpuq kharmawr le-euq tsawrhaq-anr tsawrmuiq tsawrdoer maqtser ni kuruiq laf-awr, oermr bar duq-anr daqyan jawrbyan taq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq khoerghaq uvlar-awr daqyan deuq-anr hawle ngae, oermr bar-eu gar lar ngae yadm-eu maeqtsoeq maqdm luf-eu tiq ghaq-anr yamawr-awr, aqyawf-anr narhaq-eu, Cawq-or, oermr bar-eu gar lar ngae yadm-eu maeqtsoeq maqdm ni, nawr heugar aqjox-aer lar-euq le. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq tiqdawq-iq maqaer khof nya. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq kuirlaf zaqkhav khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Aqyawf-anr kuircuf lafcuf cuf-awr, lafnyir paw zanrtsuini ghae-eu gar bafdzae ghae-awq. Aqyawf khoergar jawr-awr ngoerngoer-aer sheuq yateuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, bikur-euq tsawrhaq yawmyaq khawf, tserdov-euq tsawrhaq yawcuiv mae. Nuinya taef-a arlawq de. Teumirnae sanqpaq khoerghaq noeqtaq nya ma laq? Khaer-awr nae bidov-ir nar, tiqdeuq-aq, khoerjeq maqlar mawf mirnae maqlar, tiqdeuq-aq, aerma, yarngae-ir jeq gaf gaf-ir nar, tiqdeuq-aq, aqjeq-a khaeq-awr khav-eu mae. Teumirnae, haeq kurtaq khoerdeuq maqgeur nga. maqlar-eu mirnae, lartaq-eu tsawrhaq deuq maqmyaq-eu mirnae, kharngeur gar ir-awr nae kur ir-awr. Teumirnae guiqlanq dawq aqjeq laer mawf nga. Guiqlanq dawq-aq, irshaqzaq-anr khawf, smrmuiqzaq-anr khawf, smrmuiqzaq-anr kur ngae maqlar mawf nga. Teumirnae irshaqzaq-anr khawf kur-awr, kur ngae tiqjawr, lar ngae tiqjawr, aqjox lar-eu lawhawr khawf-anr ngir. Aerkhawf kur ngae khoertif-anr maqya jawr nga. Arlawq, kur ngae jawf-eu lof-aer maqya jawf nga. Kur ngae daef-eu lof maqya daef nga. Daefpov daefpar-eu jeq ya anr nga. Arlawq, haeq teumirnae khoerjeq de, sanqpaq aqyawf oermr bar gar oermr bar ngae dm-eu maeqtsoeq laeqhmq taq. Oermr bar ngae dm-eu maeqtsoeq laeqhmq taq-euq maqdm-eu mirnae guq-eu nga heu-aq. Sanqpaq nae laeqhmq taq-euq maeqtsoeq maqdm ni, aqjeq ghae-eu ngar maqgeuf lof-aer dm nae lar-anr nae, yawjeq maqjeq ngar aernaeq nya. Aqdui hawr-eu ICU-anr ir ngae, khoergar laeqhmq taq de, uqkhov laeqhmq taq, paerkhanq laeqhmq taq, saeqnawv khawf khoerjeq ardboeq armawr maqbi urler-eu laer lawr. Aerkhawf nawr ir-awr nae, ngar maqgeuf, ngaq-euq maqjawf gar laer aernae geuf nya mae laq? Maqgeuf naeqlaf, nawq-anr taedzae lar de. Ngar tiqpov America mirkhanq ir-euq khoer beudziq-anr nae tiqgar ga ir nar, or, zawr muiq-eu jawrduq, zawr poeq jawrduq-anr sheuq ir naeq nya laer-a. Nar, sheuq-eu irkeuv ngae-aq, ngar กางเกงยีน duluf mirnae, or gar maeqtsoeq yawdzawr dm cav taq-awr nae laer, puq taq-aer taq-awr nae ir nga le. Nar ngar khoerlof maqsiq nya beu irkeuv-awr nae, arlawq ngaq-euq cawq dm cav taq-awr nae can mya teu nar, nar aqjeq ghae dm cav laer noeq maqnga. Nar irkeuv-awr nae ir ngae, nar ngar กางเกงยีน dm ir mirnae, กางเกงยีน dm nae maqur lar nya laer laer, shafdawr nya. Nar ngar taef-aer maqngeur, ngaq cawq jir maqya ur lar ngaq-anr guq-eu mirnae. Aerkhawf teunav nar kaqcuf kaqlanr nae bafdzae gar nar maqkeuv-a. Aerkhawf ni, or, khoergar lafkhoer aerma zawr muiq haw muiq-a, zawr dzaq-eu zawr kuir-a laer ngaq-anr cawvcawv-aer nya, cawvcawv-aer nya. Aerkhawf, khoergar khoer hmq maqya dzaq, khoergar maqir keuv khawf, mqtav mirkhanq-anr lawnmr maqle keuv-a maqghae. Aqmeq. Teumirnae haeq iqnan de, Kalizaq ma laer Miqyaer-euq zaqma laer aernar, guiqlanq dawq-anr geurni aqdui yadaef-a laer dzawgeuf kar-eu. Teumirnae oermr bar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-euq gar nae yabi mawrlar-eu mae. คนที่รับเอาพระกิตติคุณแล้วนั้น ต้องสำแดงออกทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น Haeq teughaq arlawq, aqyawf oermr bar gar lar-eu maeqtsoeq hawr-eu ICU maeqtsoeq dm-awq laer aerkhawf maqdm laer aer-euq mirnae, iqnan daefpov daefpar mawr laer aer ngae khawf maqdaefpov maqdaefpar, ngaq nav jav ma, ngar heulof ghae beu, ngar arhu ma nae heulof ghae ma laer nuikhanr jav. Maeq gar maqnarhaq geuf, maeq ngae maqmuiq lar, maeq ngae maqpar lar, dzawgeuf-eu nuima maqanr nar, haeq khoerghaq-euq arbar nga de heu tiq aer ma. Tiqkawv lof-aer hawngae tiqjawr, garkawv-anr hawngae tiqjawr, smr tif Miqyaer-anr maqhageuf ni-eu puiq-awr muir-eu gar mawrlar arlawq. Yaerbof yawoer teu nar arlawq, khoerjeq lawr yaerdan deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-anr zawr khaeq-a. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr keuvle khawf ni-eu bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr maqhageuf-a. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr maqhageuf-eu khoer aqjeq mawrlar nga aernar, Aqda Miqyaer aqyawf ghaq-anr maqhageuf nga laer mawrlar. De yaerbof yawoer-aq, Aqda Miqyaer-anr maqhageuf. Nar taef Yeqsur-euq zir-anr keuvle khawf nar, Aqda Miqyaer-anr maqhageuf taef maqngeur, Yeqsur-anr khawf maqhageuf nga. Yeqsur-anr maqhageuf mirnae, zaqyo-anr maqhageuf mirnae aqjeq janr-aq, Yeqsur-anr nyaef-awr nae darkaq lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Teumirnae, yaerbof yawoer nar, Aqda Miqyaer-euq zir-a. Yaerbof yawshuif nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zir-a. Haeq aerkhawf iqnan nar, yawshawr saflar-euq zir nga. Yawshawr saflar-euq zir nar, haeq maqhageuf nga laer aqgeu gar mawrlar la aernar, Kalizaq ma laer aerkhawf, yawshawr saflar-euq arsiq maqsiq le-euq khoer lawr. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq tiqkawv lof aer ma. Tiq nyiq smr, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haeq heu nga. Heulof-aer arsiq maqsiq le-eu deuq-aq, yawshawr saflar-anr maqhageuf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Arlawq teumirnae, haeq iqnan-aq, yawshawr saflar-euq zir-anr, yawshawr saflar-eu garkawv maqhageuf khawf ghawqmyani yamawr-a de. Nar heulof ghae-eu deuq-anr aqjeq nga, heughaq lof-aer nyaef-awr nae kaqcuf kaqlanr-awr nae yabi bafdzan-ir gar yayanr nga arlawq. Haeq Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 11-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, sanqpaq khoerghaq urlar-awr daqyan-anr hawle ngae, oermr bar gar lar ngae yadm-eu maeqtsoeq maqdm luf-eu tiq ghaq-anr yamawr-awr, aqyawf-anr narhaq-eu, Cawq-or, Oermr bar gar lar ngae yadm-eu maeqtsoeq maqdm ni, heugar aqjox-aer lar-euq le. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq tiqdawq-iq maqaer khof nya. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq kuirlaf zaqkhav deuq-anr aernaeq-eu, Aqyawf-anr kuircuf lafcuf cuf-awr, lafnyir paw zanrtsuini ghae-eu gar bafdzae ghae-awq. Aqyawf khoergar jawr ngoerngoer-aer sheuq ya teuv taef-a. Deuq teumirnae, deuq khoerjeq aqdui Kalizaq geuflar-eu nar, arhu yawoer lof-aer maqpar ya ghae-a de. Arhu maeqtsoeq maqpar ya dm-a. Marmarni maeqtsoeq-aer aermawf-eu maqngeur. Arhu-euq daefjeq daefkawv, arhu tsuf haw-eu, arhu dawr haw-eu, arhu muiq haw-eu, arhu ter haw-eu, heulof maqpar ya ghae-a. Aqmeq. Daefzir yapar lar-eu mae. Arhu lof-aer maqpar ya pyeufni daefzir parlar-euq gar yabi mawrlar-eu mae. Irsaqyar deuvma 46 deuvzaq 6 tiqkawv lof gui ma. Ngamaf dawqtawvluf maqshawr-eu jeq-anr dur-eu mae. Ngamaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq dawqtawvluf jawvlaf ni ghae-eu saqpar par caer-anr dur-awr, ngamaf dawqtawvluf arpaf lof-aer nyoeq-ir-awr, ngamaf-euq yawlaeq yawca jaqlaer lof-aer dur-awr nae, ngamaf-anr bawbyov ghae naeqlaf taef-a. Nuima shawrlar ni Yeqsur nae lar ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr ghaq ma lor. Aqyawf gaq-eu guiqlanq nawr ghoe ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr ghaq ma lor. Shir khoer nae shir ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr ghaq ma lor. Saqlaq maqtser nawq-euq nuima shawr ma lor. Yawzaq shir nae tsiqshawr ghaq ma lor. Nawq-euq nuinoeq maqshawr gar Sanqpaq Yeqsur shir nae bi tsiqshawr. Nawq-euq nuima maqshawr gar Sanqpaq Yeqsur shir nae bi tsiqshawr. Aqmeq. Nawq-euq daefzir maqshawr gar Sanqpaq Yeqsur shir-eu baoq nae bi tsiqshawr nae tsawrshawr pyeuflar. Yawoer lof-aer taqpar daef lawq. Yawoer lof-aer maqpar daef ma aer sher. Nawr tov lof noeqtsaev-aq yawmuiq nga. Aerkhawf ngaq-anr nawq armar paw jawr-eu ghaq-anr arcuiv yawduq maqbaw nya le. Teumirnae nawq armar paw jawr-eu ghaq-anr yawoer lof-aer taqpar daef laer aernaeq jeq. Haer armar ghaq-anr taef aernaeq nae maqghaq-eu jeq nga. Arcar paw jawr-eu ghaq-anr jir tiqpov aernaeq sher nawq. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 27 aer-eu, nawmaf Kali-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dmluf-eu mae. Haleluya! Deuq teumirnae Kali-euq yawshaef khanqsaer, Kali-euq yawmuiq, Kali-euq yawshawr saflar-eu arsiq khoer Kali pyeuf mae de. Teumirnae yawshawr saflar arsiq siqle-eu khoer-aq, aqdui-euq daefzir-anr Kali nae uvlanr le-awr Kali dm dav mae. Aqmeq. Deuq teumirnae oermr bar-eu hawr-eu jeq dov-eu garkawv nae-euq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-euq gar nae yabi mawrlar-eu mae. คนที่รับเอาพระกิตติคุณแล้วนั้น ต้องสำแดงออกทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น Jaqmyawf taqmyawf de. Nawr Miqyaer-euq zaqma Kalizaq ma laer aer khawfni-eu, Kalizaq maqngeur-eu lof-aer yawdaef daefluf nar, nawq-euq lafkhoer jaqmyawf anrluf nya siq. Ngar khoerghaq heughaq aqjeq jaqmyawf anrlar laer maqsiq nya. Nawr yawqha yawqha siqnya-awr Miqyaer siqnya mae. Miqyaer nawq-anr bimuiq lar mawf mae. Miqyaer nawq-anr bipar lar mawf mae. Nawr taef-aer maqghaqler khawfni aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, aqyawf-anr kur ngae tiqjawr nawq-anr cawba naeqlaf nya mae. Aqmeq. Oermr bar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr-anr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw-eu mae. คนของพระเจ้าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและตามพระวจนะของพระเจ้า Dzoeqzanr laer aernar, mirkhanq sanqpaq-eu zanr aer maqde กฎหมาย lawr. Nar, zanrdawq aernar, Miqyaer-euq dawq-anr. Teumirnae Kalizaq khoerjeq lawr, nyiq jeq lof yajanr tsaq-a de. Aerma, mirtsaq tanqkhawr-eu zanrsanr กฎหมายไทย, mirtsaq khoertav jav-eu zanrsanrkhof zanr teu, dzoeqzanr teu hawr-eu Miqyaer-euq zanr nar, zanrdawq arlawq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yajanr tsaq. Teumirnae Kalizaq nyiq dzer dzaq-anr luf arlawq, tiq hmq-anr taef-aer janr tsaq-awr khoer hmq-anr muir-eu laer khoerlof-aer maqngeur-a arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 24 deuvzaq 1 aer-eu, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Ya'we Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-euq lafkhoer daef-awr jawr-eu deuq khawf aqyawf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq mirtsaq khoertav dzoeqdzaq jav-eu teu khawfni Miqyaer nae biftaq-a de, Miqyaer nae pyaeqtaq-a. Kharjav maqjav jav-eu maqngeur, yawqjeq navluf-aer yawdoer laer maqngeur. Mirtsaq-eu zanrsanr yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae oe mae aer sher. Teumirnae, mirtsaq khoertav zanr yawqkhanq yawqmir navluf yawqzanr navluf smrkhoeq taqkhoeq, arlawq, tiq ghaq tirghaq taqsaef, aqma aqda yawzeu baw laer maeqtaq-eu teu yawmuiq mae. Miqyaer nae biftaq-eu mirnae, aerma teumirnae, mirtsaq-eu sanqpaq-euq zanrsanrkhof hawr-eu Miqyaer-euq dawq laer caev-a. Tiqkawv lof maqcaev-eu beugar-eu jeq jav nar, aqjox yajanr la laer irnov aer ma. Aerlaw hawrkhawfni, nyiq zanrluf aqdui Kalizaq nyiq zanrluf-eu uqmov yawmuiq paq-aer yajawr-a. Dzoeqzanr-euq uqmov hawr-eu zanrdawq-euq uqmov arlawq. Ardanqbae deuvma 9 deuvzaq 6 aer-eu, tsawrhaq-euq shiq kharlav dov-eu tsawrhaq-aq, aqyawf-euq shiq khawf aqcawq nae yabi lavdov taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-eu mae. Daef khoerjeq tsawrhaq-anr taq lavsaef laer teu-aq, ardanq bae ngae-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-a. Aerkhawf iqnan-aq, mirtsaq tanqkhawr yawqkhanq, mirkhanq yawqkhanq navluf-eu dzoeqzanr pyeuflar taq, sanqpaq-eu zanr. Teumirnae aertsaq mya laq? Miqyaer-euq zanr khawf yajanr tsaq, mirtsaq-eu zanr aerma khoerjeq กฎหมาย lawr, dzoeqzanr khawf yajanr tsaq. Hae tsawrhaq-anr taq lavsaef aer-eu aqjeq mirnae maqya lavsaef la aernar, tsawrhaqzaq teu-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf-a. Tsawrhaqzaq-anr lavtanq lavnar lavsaef-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr caevle-eu, aqyawf ghaq-anr deuvle-eu, guirdeuv deuvle-eu jeq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq-anr tiq ghaq tirghaq maq lavtanq maq lavnar maq lavsaef khmq-a arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1 hawr 7 hae gar byacaevni mawrlar mae. Miqyaer-euq dawqmaeq taqluf nar, sanqpaq-eu zanrsanrkhof uqmov yawmuiq paq-aer yajawr-a laer. De Lormav deuvma 13 deuvzaq 1 hawr 7 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Tsawrhaq yawqghaq navluf uvlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq-aq, Miqyaer nae bif-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bif paq-aer ghae-eu lof-aer bifnaeq-awq. Jeq tafnaeq paq-aer ghae-eu deuq-anr jeq tafnaeq-awr, pyur dovnaeq paq-aer ghae-eu deuq-anr dovnaeq-awq. Guv paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr guv-awr, taqhuiq naeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taqhuiq naeq-awq. Hae heu-aq, mirtsaq-euq sanqpaq aqyuif aqtsu-anr de, bawrlor, awrbawrtawv, arlawq, กำนัน นายอำเภอ ผู้ว่า sanqpaq-anr uqmov yawmuiq paq-aer jawr laer Miqyaer-euq dawq byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Arlawq, haegar dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 gui kar-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Khoerjeq nyiq dzerdzaq-anr luf, Miqyaer-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr, sanqpaq sanqma-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr mae laer aerghaq ma arlawq. Aerkhawf nymr pov-aq, haeq laer aqdui yatser nar, aqjox yatser la aernar, tsawrhaqzaq aqyuif aqtsu-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-aq. Aqmeq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq sanqpaq sanqma-anr janr tsaq le laer teumirnae jirbaq yabi dawr nga jeq. Haeq teu tsaq mae laq? Laer janr ghaq ma-awr, aqjeq aermawf nya. Maqtsaq teu jaqmyawf-a. Tsawrhaq-anr janr tsaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr yajanr tsaq-a. Arsaq saqlar ngae uqduq duq lar ngae-aq. Aqmeq. De, teumirnae haeq khoerjeq heulof keuvlar ngae tiqjawr-aq, ngar tsawrhaq-anr janr tsaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr yajanr tsaq mae laer, tsawrhaq-anr janr tsaq-eu teu-aq lanrju dur-a aertaq, Miqyaer dawq lanrju-anr paf ler shawr mae. Miqyaer-anr guv-eu navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq lanrju pyeuf-a. Maqsiq nawr, Miqyaer hawr tsawrhaq-anr aer ngae aqgeu jeq-anr guv dzaeq le. Dzeurlaf ngae tsawrhaq-anr guv dzaeq lawr khawf, Miqyaer-anr guv dzaeq lar-eu. Miqyaer-anr ya guv dzaeq laer ya tser nar, nyiq jeq luf-eu uqmov, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar nyiq jeq luf uqmov yajawr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq ya hageuf-a. Aqmeq. Haeq khoerjeq guiqlanq dawqmaeq-ir laer Yeqsur nae khaertaq. Aerkhawf lafbui mirkhanq maqbi maeqlar, lar mirkhanq maqbi maeqlar. Maqngeur nar maqmaeq ni yajawr nga tov nar, maqya jawr-a. Lafbui mirkhanq khawf maeq-ir luf, lar mirkhanq khawf maeq-ir luf, or, yabi nyaef mae, yabi khaeq mae, bi nyaef luf mae, bi khaeq luf mae. Aqjeq mirnae aernar, uqduq duq lar ngae-aq, tsawrhaq-euq dawq navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar maqleur ler nar, sanqpaq-euq dzoeqzanr uqmov khawf yajawr mae de. Jeqdov-eu zanrsanrkhof-eu janr tsaq-eu, aerma khoerjeq aerma, lo ngawq-eu arcar paw ngawq aernar armar paw ngawq nae geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. De teumirnae dzoeqzanr-euq uqmov yawmuiq paq-aer yajawr mae. Teumirnae oerbar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr-anr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw-eu mae. คนของพระเจ้าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและตามพระวจนะของพระเจ้า Teumirnae zanrdawq khoerjeq yaerdawq khawf nymr-aq, กฎหมาย sanrkhof kharjav-eu lof-aer janr tsaqluf ma de. Teumirnae guvkhar maqza de. Teumirnae sanqpaq yaeqbawq-aer maqjanr naeqlaf, hawpir naeqlaf-a siq. Arlawq, haeq tiqkawv lof tur-anr nae Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 15-anr nae 22-anr keuvni gui ma. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, Paqliqsaer deuq dov-ir-awr, aqjox-aer ghae-awr nae Yeqsur-anr dawq-eu lanrju-anr bi paf ler-eu paq nga laer bawqdzaq-ir-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-euq zaqlanr hawr-eu Heqlor-euq armur-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur jawr-eu gar khaerghae-awr heulof-aer bi narhaq-euq mae. Saqlaq-or, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu tiq ghaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer Miqyaer-euq garma maeq-eu mae. Aqcawq noeqdoer lar-eu gar khanq maqlanr-aer, myavpyawq huiqnyir khawf maqtser-a laer ngamaf siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngamaf-anr aernaeq laf-awq. Sanqpaq Gaersaq-anr jeqdov naeq-eu teu, Morseq-euq zanr tsaq mae laq? Nawr aqjox-aer noeq-eu le nya? Yeqsur aqyawfmaf yawcawv jeq anr-eu gar siqnya-awr, heulof-aer aer-eu mae. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae ngaq-anr tsermr haw-eu le? Ngaq-anr jeqdov-eu pyur marbyav tiqbyav bi haw naeqlaf sher. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr pyur marbyav tiqbyav bifnaeq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Heu aqsurghaq-euq arbar hawr-eu aqsurghaq-euq tsawrmyanr nga? Aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Gaersaq-eu nga. Yeqsur aer-eu, Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Gaersaq-euq myawq-aq, Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, Miqyaer-anr bif-awq. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, zanqdui dui ler-awr, Yeqsur-anr ghawq-awr, aqyawf jawr-eu gar nae dov-ir-euq mae. Nuinya taef-a. Hae, Paqliqsaer aer sher. Nar Heqlor armur aer sher. Armur heu mur heu nyiq mur-aq dzeurlaf ngae-aq tiq mur tir mur-anr iqbax taqtaq-aer nuikhanr maqshir-a, laqkhaq maqcaer-a. Paqliqsaer deuq-aq, Heqlor armur khoerjeq Lormav nae jeq bi taflar teu-aq Miqyaer maqtsaq-a laer aqyawfmaf sanqpaq-anr peuq-awr muir nuima-anr nar, Heqlor armur-aq Miqyaer-anr maqjan-a, khoerjeq baoq za-awr nae pyur zalar gar taef-aer sharnoeq-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr muir-eu keuvlar nya laer-aq, Yeqsur-anr nuikhanr maqshir-eu mirnae, aqyawfmaf Yeqsur-anr lavzanq-eu laer, Yeqsur-anr narhaq ngae, aerkhof-eu khoer, Paqliqsaer deuq-anr tsaqler nar, Lormav deuq-anr maqtsaqler mirnae, Lormav sanqpaq aqyawf-anr nyaef-awr nae kuv-anr yabi dawv beu. Haer Lormav-anr tsaqler ni aerkhof nar, Paqliqsaer deuq, or, Yeqsur-aq aqdui tsawrhaq-anr maqgaq nga, aqdui tsawrhaq maqpar pyeuf nga laer. Hae, aqdui, aerma, Yeqsur khoerlof-aer lawqhaw mawf mirnae, or, Yeqsur-anr dawqmuiq ngaeq ler-aq, yawmuiq janrgeuf-awr nae dawqmuiq ngaeq aqjox ngaeq nga aernar, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu tiq ghaq laer khoertaef maqngeur. Yawtsaq yawdawr dawr-aer Miqyaer-euq garma maeq-eu mae. Noeqdoer lar-eu deuq-anr khawf maqguv-a laer or zawr ja poeq naeq-a. Dawqmuiq ngaeq naeq-a. Aerkhawf Yeqsur aqyawfmaf-euq nuima-anr hawmawr nya. Dawq ngaeq muiq gar taef-aer maqngeur, nuima aqjox taq, nuima aqjox taq laer, aqyawf-anr nyaef-eu, aqyawf-anr paf-eu, aqyawf-anr saef-eu laer noeqtaq-eu mirnae, nar teumirnae narhaq-eu mae. Hae, Yurdav tsawrhaq jeqdov-eu teu tsaq mae laq, tsaq mae laer aernar, Yurdav tsawrhaq-anr maqtsaq ler-a. Maqya dov-a laer aernar, Lormav tsawrhaq-anr maqtsaq ler-a. Aqgeu jeq laer aerkhof khawfni-eu lanrju pyeuf shawr. Aqgeu jeq laer aerkhof khawfni-eu lanrju pafler jeq pyeuf mae. Aqduimaf lawnmr aqjox aerkhof nmr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aerlaf mae laer, jeqdov pyur khoer yuflaf sher laer aer nae, haeq heu mae de, jeqdov gar boftaq nga. Ok, ราชการที่ 10 nar มหาวชิราวุธ tiqjeqpaq laer sanqpaq-euq tsawrmyanr boftaq nga. Ok, arlawq boftaq-awr nae nar Yeqsur aqjeq laer aernaeq-a, Gaersaq-eu myawq nar Gaersaq-anr bifnaeq-awq. Sanqpaq-euq myawq nar sanqpaq-anr bifnaeq-awq. Pyur heu lawnmr-aq, sanqpaq Gaersaq-eu arbar-awr sanqpaq-eu Gaersaq-eu tsawrmyanr boftaq nga. Sanqpaq-anr bifnaeq-awq. Aerkhawf, Miqyaer-euq myawq lawr nawr mae. Nawq-euq mawrdo teu, nawq-euq mawrdo teu, Miqyaer-euq mawrkawr, Miqyaer-euq aqghaer, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-a. Teumirnae nawq-euq mawrdo teu aqsur ghaq yabif nya. Miqyaer-anr lawr. Aqmeq. Teumirnae oermr bar-eu hawr-eu Gaersaq-anr jeqdov gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lawr tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq yamr caw-eu mae. คนของพระเจ้าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและตามพระวจนะของพระเจ้า Arlawq, uqshoe gui khawfni tiqpov par gui ma. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 20 nae 21-anr keuvni. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr narhaq-eu, Heu aqsurghaq-euq arbar hawr-eu aqsurghaq-euq tsawrmyanr nga. Aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Gaersaq-eu nga. Yeqsur aer-eu, Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Gaersaq-eu myawq-aq, Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, Miqyaer-anr bif-awq. Sanqpaq-eu Gaersaq-eu myawq-aq, Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, nawq-euq mawrdo teu Miqyaer-anr bif-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq mawrdo teu Miqyaer-euq mawrkawr, Miqyaer-euq arbar, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf. Haeq ardanqbae deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27-anr byacaevni tov-aer taq gar tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Aqdui-euq shaevdzeuf anr-eu, aqdui-euq arghaer arnaq-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Khoernar, iqmalavshav-euq ngaqshaq hawr-eu, mqtav-euq arjir, cu nya-eu jeqzaq hawr-eu, mirtsaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav joejoe-aer kharcan-eu jeqzaq yawqjeq navluf-anr aqyawfmaf nae bi uvlanr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf shaevdzeuf-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Aqmeq. Zaqmiq aqbur hawr zaqyo aqli, zaqyo aqli hawr zaqmiq aqbur teu-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf-a dae kaf teu-a maqngeur-a. เพศที่สาม ที่สี่ khoerjeq nyiq jeq jawr-eu gar dzeurlaf ngae oeq jeq jawr-a laer aer pyeuflar taq. Aqbur aqli กระเทย lesbian nar guigui dzeurlaf ngae 27 jeq jawr nga jeq laer aqjox gui nga teu. Nyiq jeq nae dzaeq-ir nar jaqmyawf mae aer sher. Nyiq jeq heu-aq Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-euq mae. Aqmeq. Heugar nyiq jeq nae dzaeq-ir nar-aq, khoer Miqyaer-euq shaevdzeuf khoer tafdzae-eu, yurdzae-eu, lavdzae-eu jeq pyeuf mae. Mirkhanq-eu zanr dzoeqzanr maqbanq lawr khawf, zanrdawq-anr, Miqyaer-euq zanrdawq-anr laeq-eu jeq banq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Daef teumirnae, haeq aqdui ngar Miqyaer-euq shaevdzeuf za-euq ma aer sher. Ngaq-euq mawrdo-aq Miqyaer-euq mawrkawr piluf ma. Ngar Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq ma. Teumirnae ngar poeq-eu tsawrhaq ma. Ngar armyawf-anr nae lar-eu maqngeur. Aqmeq. Khoerjeq tiqghaq navnav armyawf-anr dzaeq-eu lawr khawf, armyawf-anr nae lar-eu maqngeur ya de. Laqkhaq caer-eu jeq anr dzaeq-eu jeq pyeuf-eu taef nga arlawq. Ok, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 17 jeq laer-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awr, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu uqtaf, Miqyaer-anr guv-awr Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr-awq. Aqmeq. Arsaq saq-eu dawq-anr ya aer nar, Miqyaer-anr guv-awr Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr-awq laer aer teu-aq, Miqyaer-anr guv-eu nar beu, Miqyaer-euq zanrdawq-anr ya mrcaw nga lawr. Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr nar beu, dzoeqzanr ya mrcaw nga lawr. Nar, Miqyaer-anr guv-awr Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr nga laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw gar nae mawrlar. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr gaq gar nae mawrlar. Aqmeq. Nar teumirnae, Miqyaer-euq zaq de aqjox-aer yaghae nga laer aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr guv-awr arlawq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr ya mrcaw-awr, Sanqpaq-eu dzoeqzanr ya mrcaw-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 nar, haeq teu mae. Uqshoe Miqyaer-euq uqmov yajawr, Sanqpaq-euq uqmov yajawr mae laer. Aerkhawf, Sanqpaq-euq uqmov jawr nar, Miqyaer uqmov jawr-eu jeq-aer maqpyeuf. Miqyaer uqmov jawr-eu jeq jawr nar, Sanqpaq uqmov jawr-eu jeq-aer maqpyeuf, maqtsaqler ni jav nar, aqgeu jeq-euq uqmov yajawr la aernar, haeqgar Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Aqmeq. Teumirnae, heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq maqtsaq, aerma, dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq laer tiqjeq tirjeq maqtsaqler jeq jav nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq jav nar, Miqyaer-euq dawq-anr ya mrcaw mae. Aqmeq. Mirkhanq khoertav aerma yawjeq majeq, aqbur aqli taef-aer maqngeur nuijeq jawr mae. Aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli sheuqdanq aernar, teu-aq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq mirnae maqhageuf nya, maqya hageuf-a. Aqmeq. Haeq teu-aq, aerma tov lor bar-eu teu-aq, dzoeqzanr-aq tsaq-a de, mirkhanq zanr-aq aqcawq mr gar iqbax maqya taq-ir-a. Aerlaw hawrkhawf aqdui yurlaf-awr nae aqdui maqya mrcaw-a. Aqmeq. Maqsiq tiqnan keuvlar ngae saqlaq deuq aqli cawqcawq aqbur cawqcawq heulof-aer mr barnaeq laer aer gar maqbarnaeq aernar, kuv-anr nyaef-aer nae bidawv khoer keuvle-a de. America mirkhanq-anr dawv shaw mae. Nar heugar keuvlar nar, dawv khawf yabi dawv nga lawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu mirnae ya tser geuf-eu mae. Arlawq tiqkawv lof-aer tur kar-eu khoerjeq, teumirnae tiqkawv lof tur-awr nae, khoerjeq oe bar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq-anr tsaq-eu jeq ya mrcaw-eu mae. คนของพระเจ้าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและตามพระวจนะของพระเจ้า arlawq. Teumirnae oe bar-eu hawr-eu gaersaq-anr jeqdov-eu garkawv-anr nae, พิธีสมรสและการส่งสวยให้ซีซาร์ gar nae dzawgeuf-eu nuinoeq uqdzan yajaef nar heudawq binoeq taq mawf mir-a de. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 21 jeq laer-a. Sanqpaq Gaersaq-euq myawq-aq, Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, Miqyaer-anr bif-awq. Arlawq de, khoerjeq bif par ghae jeq jeqdov jeq taf kharngeur jeq tsaqni yamr mae de. Kalizaq laqkhaq caer tavni-eu laqkhaq caer caer yamr-a. Aqdui yawqha mirkhanq-anr cawba-eu jeq pyeuf ma laer aerlaw hawrkhawfni, Miqyaer-euq myawq-aq Miqyaer-anr yabif-a. Aerma, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer uqduq tanq-eu guiqlanq shar-eu, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer-euq gharduq yawdaef yadaef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae oe bar-eu hawr-eu Gaersaq-anr jeqdov gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiq nyiq smr, guiqlanq dawq yagaq-eu khawf, maqhageuf-aer lavtsoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. คนที่ไม่เชื่อแต่ต่อต้านพระกิตติคุณต้องได้รับการพิพากษา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-anr hageuf-eu nga laer daefzir parlar-euq gar nae yabi mawrlar-eu mae. คนที่รับพระกิตติคุณแล้วนั้นต้องสำแดงออกทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น De, heugar jawr deuq jan nga, jan-eu lof-aer daefzir parlar gar bimawr lar-awq. Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq dzoeqzanr hawr-eu zanrdawq-anr shaq-eu jeq yamr caw-eu mae. คนของพระเจ้านั้นต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายและตามพระวจนะของพระเจ้า Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, ngar khar ghaenya-eu lof-aer ngar ghaq khar anr navni, ngar zaqsiq tsawrganr khar anr navni yur-awr nae nawq-euq danzar dan-awr yaerdan geuf-awr nae yangaeq ghaq-eu mae. Yawshawr saflar-awr, nawr maeqlanq Kali naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq aqyawf guiqlanq dawq yagaq-eu nar, maqha geuf-aer maqjan-aer taqbi ghae. Aqjeq mirnae aernar, maqha geuf-aer maqjan nar, yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae laer nawq-eu dawq maeqnaeq laf-eu mae. Guiqlanq dawq hageuf-awr nae jan-euq tsawrhaq deuq jan-euq nga, hageuf-eu nga laer daefzir muiqlar parlar gar nae daefdov laf nyani cawba naeqlaf. Nar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu ngaq ha dar-awr, dzoeqzanr-euq uqmov hawr-eu zanrdawq-euq uqmov yawmuiq paq-aer mrcaw mrcaw-aer daefnya ni cawba naeqlaf. Heugar jawr-eu aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae nuima maqsar nuima maqmuiq jawrsar maqdov nar, nawq-eu baoq joesmr le-awr nae, nawr ghaqler-eu baoq nae bi ghaqler nya lawq. Nawq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae jawrsar bidov lar lawq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nargawr nar-eu deuq taqler, nuima maqsar-eu deuq nuima sarlar, nuima maqzif-eu tsawrhaq nuima zif lar. Nawr aqjeq mirnae aernar, nawr-aq yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-eu baoq joeqsmr-anr nae bidaef nya lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-euq pyeuf-eu mirnae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu daefzir bipyeuf kar-eu arlawq. Dawqcar tiqbymr car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lar ma arlawq. Arsaq saq gharduq nuima shawrlarni laer car-awr nae jaceuq ma arlawq. Khoerjeq Miqyaer muiq laer aqduimaf car-awr nae jaceuq ma arlawq. Miqyaer yawmuiq mae arlawq. Miqyaer muiq-eu jeq aqdui-anr bi keuvle-euq mae. Bifnaeq laf-euq mae. Aqdui muiqlarni Miqyaer aqdui-anr kurcawq luf-awr aqdui-anr povluf mae arlawq. Ngaq paqlaqni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawr car-eu dawqjeq gar sheuqghae luf-eu mae. Nawr durlarni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq zawr ma-aer gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaq tsawrhaq jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu jeq nuima maqbaw-a. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu jeq nuima maqbaw-a. Aqmeq, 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 aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawfni-a, yawqghaq navluf yawqjawq navluf laer guiqlanq shar taf-eu jav ma arlawq. Lafnyir pawnae lar-eu daqyan yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf arlawq. Iqnan aryamq lafkhoer aryamq jir-eu lof-aer gar lafov paw narmir-or laeqhmq taq-euq lof-aer aqduimaf dzaq-awr nae of-ir lawq de arlawq. Aqduimaf yaerdawq khawf nymr jawrluf